Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bauh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Zorqv yie fin-saeng oc, fin-saeng aac. Zorqv yie bun mbuo yietc zungv fih hnangv. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv. Zorqv yie lauh lai. Zorqv yie oc, ga'kaeqv. Zorqv yie mienh camv yiem naaiv caux jienv mbuo ih muonz yiem naaiv oc. Lai bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh oc, lai aac. O, laengz zingh oc, laengz zingh ga'kaeqv. Hnangv nor zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv buangh doic oc, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz mbuo buangh doic nyei leiz-baaix hnoi lungh muonz doix zuqc naaiv 10 hlaax oc, saeng-faam oc, 2021 zeiz nyei oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Liuz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, mbuo hiuv duqv gorngv norm-norm leiz-baaix hnoi mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv. Liuz aqv, lengc jeiv nyei mbuo hoqc hiuv yiem naaiv deix saam se hmuangv doic nyei jiu tong oc, hmuangv doic jiu tong nyei jauv. Hnangv nor mienh muoz, mbuo duqv hoqc hiuv liuz tengx mbuo ndongc haaix camv, mbuo dorh mingh longc ndongc haaix camv yiem mbuo nyei hmuangv doic. Ga'kaeqv aac nor, duqv dorh mingh longc deix nyei. Yie dorh daaih longc nyei oc. Yie nyei weic zuqc nyei sieqv dorn naaic mv zeiz mienh oc, benx janx, yie zuqc aengx mingh njaaiv nzunc ninh. Zuqc njaaiv nzunc ninh. Dongh fin-saeng gorngv taux nqorngv-famv nyei jauv wuov, hnamv nangc fih hnangv fai, ceix ninh gorngv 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 nor, yie mbuo kuh jatv nyei. Yie mbuo kuh jatv nyei. Yie mbuo buatc za'gengh hnangv haic yie mbuo i laanh nyei, yie mbuo gorngv waac nqorngv-famv nyei jauv la'haaix nor, yie mbuo zuotc duqv daaih nor, yie mbuo cingx daaih jangx jienv. O, naaiv se daaih dongh norm dorngx. O, meih daaih dongh norm dorngx. O, meih daaih dongh norm dorngx. Nor mbuo bieqc hnyouv nyei aqv. Mbuo bieqc hnyouv doic camv faaux oc. Bieqc hnyouv doic camv faaux nor mbuo gengh haiz gauh hnangv gorngv gauh hnangv wuov, nzaeng jaax doic fai da'hauv doic gauh zoqc deix, gauh bieqc hnyouv doic camv deix. Ninh hnangv nor cingx daaih haih jiu tong duqv horpc, haih jiu tong duqv horpc deix laah. Meih ni laaix? Meih ni? Zeiz nyei oc, hnangv ga'kaeqv gorngv nor, mbuo duqv daaih hnamv, duqv daaih corng liuz aengx bieqc hnyouv gauh camv deix, ging zien hoqc camv nzunc, hoqc camv nzunc, jaa camv liuz mbuo jaa dorh daaih longc naaiv jaa tengx mbuo hmuangv doic oc, hnangv naaic nor, gengh longx haic hnangv naaic nor. Liuz, laengz jeiv nyei oc mienh muoz, mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, dongh mbuo nyei buonc gong, dongh mbuo zuqc maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh se zatv fungx bun mbuo doic oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, dongh ninh mbuo maaih hmuangv doic, mv gunv sienx nyei mv sienx nyei, haih bun ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Weic zuqc mv deix jauv naaic mv zeiz gorngv weic bun sienx nyei mienh hnangv orqc. Mv baac mv gunv maiv sienx nyei mienh mv baac haih muangx duqv oc. Mv sienx nyei mienh mbuo hmuangv doic yaac haih maaih la'nyauv nyei jauv weic zuqc mbuo mv nangc duqv hoqc hiuv. Mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh nyei fiem-fingx eix leiz, m'sieqv dorn nyei fiem-fingx, m'jangc dorn nyei fiem-fingx. Se gorngv mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv nor, haih tengx mbuo orqc. Hnangv naaic nor mbuo nyei buonc gong se zatv fungx mingh jaa camv jaa longx orqc, bun mbuo nyei doic, bun mbuo mienh muoz haih duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic juangc jienv ceix mbuo nyei hmuangv doic. Laaix ndo wuov gorngv ndo wuov janx-zei waac gorngv heuc nor, chia sẻ fai? Chia sẻ oc. Tengx jienv chia sẻ. Mbuo hiuv duqv gorngv ndo wuov yiem Lào Cai, yiem zeiz Lào Cai, mv zeiz Lai Châu fai Lai Châu, Lai Châu bung nor, maaih mienh mv gaengh sienx Ziouv camv nyei muangx. Ninh mbuo oix muangx mbuo mienh nyei waac fai, fai oix muangx taux ndo wuov fin-saeng njaaux nyei jauv fai, ninh za'gengh haiz longx hnyouv haic orqc. Yie zanc-zanc gorngv fin-saeng njaaux mv deix jauv naaiv mbuo naanh duqv lorz muangx yiem mbuo mienh nyei mbu'ndongx, benx mbuo mienh waac njaaux taux hmuangv doic nyei jauv. Nyei jauv yie za'gengh hnyangx jeiv ndongc naaiv camv mv baac yie mv gaengh haiz jiex mienh hnangv nor njaaux nyei. Se gorngv yiem wuov wuic nor mbuo haiz nyei, mv baac yiem naaiv mbuo ganh yiem jienv biauv la'haaix caux jienv mbuo hmuangv doic duqv muangx mienh hnangv nor njaaux taux mbuo, taux mbuo nyei biauv daaih, taux mbuo nyei dorngx daaih, njaaux taux sieqv dorn, jangc dorn, fu'jueiv nyei jauv, hmuangv doic nyei jauv naaic gengh laanh naanh duqv lorz, lorz mv duqv muangx nyei. Za'gengh laengz zingh haic dongh fin-saeng yaac guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv jiez sin nziouv nyei gouv nyei daaih taux naaiv daaih njaaux. Yie hnamv daaih fin-saeng zoux mv deix gong naaiv deix hnoi, hnamv daaih maiv lauh Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun nor, haih cuotv biangh cuotv biouv camv jienv mingh lorqc laah. Hnangv nor se tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ, mbuo mienh nor tengx jienv share fai fungx bun dieh dauh. Laah yie fungx bun ndo wuov mv sienx nyei guanh camv nyei, yie weic zuqc yie maaih guanh baav naaic mv zeiz mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac dongh fin-saeng dongh mv muonc nor yie fungx bun deix guanh la'haaix nyei. Maaih ndo wuov, yie mbuo sienx lorh naaiv maaih da'bouc torng guanh aqv. Yie fungx da'bouc torng. Nor longx haic, nor longx haic. Hnangv nor fin-saeng aac, yiem naaiv norm qangx bun fin-saeng gorngv deix waac jiu tong yaac aengx maaih deix hnyouv box bun taux yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv hiuv fai oc. Benx a'hneiv nyei waac hnangv lorqc. Haiz ndo wuov hnangv gorqv-kaeqv caux ndo wuov Lai mbuox yie dauh gorngv nor, zien-zien Tin-Hungh bun mbuo kauv hoqc nyei jauv naaic maaih camv nyei. Hnangv yie njaaux yiem yie nyei, yiem horqc dorngh yie mbuox nyei horqc saeng gorngv, mbuo mouz laanh mienh nyei maengc se hnangv yietc buonv sou nor. Yietc buonv sou naaic ninh maaih ziex zaang ziex zaang nyei. Mbuo yietc zei ziangh yiem mv norm seix zaangc lauh ndaauv mbuo nyei sou naaic ninh maaih camv zaang gauh hoz. Maaih qangx nor mbuo hoqc hiuv nyei jauv mbuo haih duqv taan mbuox ganh dauh. Mv baac maaih deix mbuo hoqc hiuv nyei jauv mbuo mv duqv qangx taan mbuox ganh dauh. Longc hnyouv haic naaiv wuov Tin-Hungh bun za'eix gorqv-kaeqv caux jienv Lai mbuo i dauh haih duqv juangc jienv aengv cuotv Tin-Hungh bun mbuo kauv hoqc nyei jauv bun mienh duqv hiuv. Dongh ih zanc yie njaaux yie bun mbuo naaiv, maaih deix yiem yie mbuo nyei jiu-baang yie ganh yaac mv duqv njaaux. Hnangv gorqv-kaeqv gorngv nor, yiem ganh jiu-baang yaac mv duqv njaaux weic zuqc jiu-baang naaic yie benx ndo wuov zunh doz mienh nor, yie zunh naaic mbuo mangc jienv yietc norm yietc norm haaix dauh zunh. Zunh nyei jauv caux njaaux nyei jauv naaic ninh mv fih hnangv. Ndo wuov yie yaac a'hneiv gauh lorqc, a'hneiv haic Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc longx haic nyei za'eix duqv taan cuotv dongh yie duqv hoqc hiuv deix baav nyei mbuox mbuo yietc zungv. Yaac a'hneiv mienh muoz doic duqv bieqc daaih caux jienv muangx, weic zuqc meih mbuo se benx maaih hnyouv hoqc hiuv nyei mienh, cingx daaih duqv juangc jienv mbuo hnangv nor hoqc daaih duqv camv hlaax nyei aqv. Mv baac buatc dongh wuov bieqc daaih hoqc wuov deix yaac buatc mbuo corc zei jienh nyei, corc mv gaengh youx mv bei, buatc mbuo jorm hnyouv nyei bieqc daaih caux jienv muangx yaac laengz zingh haic mienh muoz doic gorngv orn hnyouv nyei waac. ziex nyungc ziex kang meih mbuo gorngv orn hnyouv nyei waac bun hnyouv qaqv yie mbuo i buo dauh Tin-Hungh nyei wuov gong-mienh. Naaiv tengx duqv yie mbuo yaac aengx gauh jorm hnyouv yiem mbuo zoux nyei gong. Liuz buatc mienh muoz haih duqv hoqc hiuv deix liuz yaac aengx dorh mingh longc deix yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac se benx hnangv ndie nor, joux-joux waac benx ndie daaih zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo ndau wuov haih fingv faaux. Naaiv se benx mbuo Giduc mienh zoux nyei gong. A'hneiv meih buonc juangc jienv taan bun mbuo yietc zungv. Fin-saeng, yie tov naaic dien fin-saeng, ih hnoi yie buatc fin-saeng tiuv meih nyei nqa'haav wuov, maaih deix hauv, maaih deix sou, yaac maaih deix biauv-qorng, maaih hnyouv eix leiz fai? O, laengz zingh, laengz zingh gauh kaeqv naaic taux Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv mbuo, lengc jeiv nyei dongh mbuo benx sienx Tin-Hungh mv deix. Mbuo se mv zeiz benx nqemh zaanh nqemh zengc. Mienv longc mbuo, mienv dorh mbuo, zuiz dorh mbuo, longc gaux mbuo gengh ndau wuov, mv maaih haaix nyungc mv baac Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh naaic ninh fioux nzengc benx lengc jeiv haic. Lengc jeiv haic ndau wuov diuh diuh maengc naaic se yiem Tin-Hungh bun daaih. Liuz hnangv mbuo mangc, mbuo mangc ndiangx, mangc hlauv, diuh diuh ndiangx diuh diuh hlauv naaic, wangc siangx nyei ndiangx wangc siangx nyei hlauv naaic, ninh ziangv faaux gu'nguaaic lungh. Ninh mv zeiz domh gong-gaangc nyei mingh, ninh yaac mv zeiz nza'hlengx nyei mingh, ninh mv zeiz mbaapv jienv ga'ndiev ndau. Diuh diuh ndiangx, diuh diuh hlauv, norm-norm biangh, nyungc-nyungc gaeng-zuangx mbuo zuangx daaih naaic, ninh hungx mangc jienv gu'nguaaic lungh. Liuz aeqv, eix leiz se mbuo mouz laanh mienh oix zuqc maaih cien da'yietv, maaih cien caux Tin-Hungh ndaangc. Dongh oix hiuv Meiv-Guoqv nyei waac wuov deix nor, ndau wuov oix bun mbuo duqv hiuv gorngv, yiem baamh gen naaic mbuo oix zuqc maaih i norm relationships, se maaih ndau wuov jiu tong caux i yiemc, i yiemc maaih maengc fai i yiemc mienh. Da'yietv mbuo oix zuqc maaih longx nyei jiu tong, longx nyei relationship caux Tin-Hungh. Meiv-Guoqv nyei waac heuc vertical relationships. Liuz aeqv, jiex mingh aeqv, mbuo oix zuqc maaih da'nyeic yiemc jiu tong fai da'nyeic yiemc relationship se horizontal. Horizontal se ndau wuov nyei gong-gaangc, ndau wuov nyei vertical se zungh zaqc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo cuotv seix daaih yiem lungh ndiev naaic, Tin-Hungh zungv jiex ndaangc bun maengc mbuo liuz, mbuo ganh mv hiuv duqv. Mbuo mingh zimh lorz ziex nyungc yiem naaiv baamh gen, mv baac longx jiex se mbuo zuqc da'yietv maaih cien caux Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo zuqc maaih cien caux yiem mbuo zaaix bung mbiaauc bung, yiem wuov ndaangc, yiem nqa'haav se benx mbuo hmuangv doic, benx mbuo cai-doic, benx mbuo zoux gong doic, benx mbuo jiu-baang doic, a'nziaauc doic. Mv deix naaiv, mv baac longc jienv jiex se mbuo mangc ndau wuov Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc naaic, ninh ziangv faaux gu'nguaaic lungh nor, mbuo zuqc zieqv Tin-Hungh dongh naaic. Da'nyeic daaih nor, mbuo zuqc maaih ndau wuov wuonv nyei gorn-ndoqv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Wuonv nyei gorn-ndoqv se mbuo duqv hoqc jiez daaih se benx ndau wuov Tin-Hungh benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Ih zanc naaiv se gorngv Tin-Hungh siou mbuo baamh mienh nor, Tin-Hungh oix siou haaix zanc yaac duqv. Dongh mbuo souv jienv mv ndunh ndau naaiv, Tin-Hungh yietv siou mv ndunh ndau liuz nor, mbuo yietc zungv za'naaic maiv maengc ziangh, mbuo daic nzengc mi'aqv. Liuz hmuangv doic nyei gorn-ndoqv mbuo zuqc liepc wuonv se yiem Ging-Sou njaaux mbuo, yiem Ging-Sou nyei yietc nyeic njaaux mbuo, dorh mbuo. Liuz da'faam mbuo zuqc maaih hnyouv hoqc hiuv. Mbuo gorngv mbuo mv maaih hnyouv hoqc hiuv nor, Tin-Hungh mbenc daaih nyei ziex nyungc longx gau nyei za'eix mbuo piatv mi'aqv. Maaih deix se yiem Ging-Sou, maaih deix yiem mienh njaaux, maaih deix bieqc horqc dorngh. Dongh mienh muoz mv duqv maaih qangx bieqc domh horqc dorngh hoqc wuov deix, hnangv yie mbuo, yie mbuo dauh duqv hoqc nyei, yie mbuo yaac a'hneiv nyei taan mbuox mbuo. Mv baac dongh wuov mv bieqc daaih zipv, mv bieqc daaih muangx wuov deix, mbuo za'naaic mv duqv zipv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo, ninh nyei eix leiz se hnangv nor. Laengz zingh gauh kaeqv naaic taux. O, laengz zingh fin-saeng. Yie buatc laah, yie buatc meih nyei hmuangv doic naaiv hnangv yietc diuh hlauv nor, hungx jienv gu'nguaaic lungh mingh oc laah. Maaih nzungh wuonv nyei, nzungh wuonv nyei, mv baac nzungh wuonv nor mv baac hungx jienv gu'nguaaic, lorz jienv gu'nguaaic nyei jauv mingh. Laah nyei hmuangv doic naaiv daaih hnangv naaic nor lorqc. Laengz zingh Ziouv laah. Yie yaac buatc hnangv gauh kaeqv gorngv nor lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh. Hnangv nor longx hnyouv oc, longx hnyouv wuov, gauh kaeqv duqv naaic deix waac naaic liuz yaac maaih eix leiz longx nyei porv bun mbuo duqv muangx duqv hiuv taux lengc jeiv nyei fin-saeng nor, nyungc-nyungc nyei jauv nor, maaih yietv maaih nyeic maaih eix leiz bun taux mbuo nyei maengc. Hnangv nor mienh muoz, mbuo a'hneiv nyei zipv mienh muoz oc, duqv bieqc daaih mv gunv yiem Laauv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem Taiv deic orqc, Meiv Guoqv, Canada fai yiem ganh norm guoqv fai dauh dauh oc, a'hneiv nyei orqc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo mouz dauh duqv bieqc naaiv daaih. Hnangv nor lengc jeiv nyei, gorngv haeqv mbuo ziangh hoc jiex mingh siepv deix nor, dangh mbuo maaih maanc mbu'ndongx wuonc wuov mbuo maaih maanc jiu tong caux mienh muoz. Nor norm ziangh hoc mbuo maaih mienh muoz dangv jiez gorn nor tov fin-saeng daux gaux liuz nor, daux gaux jiez gorn yaac aengx daux gaux weic diqv dien maaih dauh orqc ninh wuov Sudaa Saeqv Deix yiem wuov jiex Lauv Sipv ninh fiev daaih gorngv tov daux gaux weic deix yienc yienx oc. Daaih hnamv daaih mv longx orqc, yienc yienx mv longx nyei wuov. Yiem jienv ndie-sai biauv nor tov daux gaux weic ninh. Liuz aeqv, aengx da'nyeic dauh tov daux gaux weic orqc Liuz Ziou Dorc orqc, ninh jaax seix yiem jienv ndie-sai biauv liuz njang hnoi oix njiec ndiev domh ndie-sai biauv weic oix baqv chemo weic benx piom nyei baengc wuov nor tov jangx taux daux gaux weic. Liuz aengx maaih yietc norm hoc dauh lengc jeiv nyei, kaav ih muonz yie mv duqv yiem ndiev mungv naaiv, mv baac yie yiem mv jiex Namx Luqv Laangz orqc, yiem naaiv Namx Luqv Laangz weic lengc jeiv nyei maaih orqc, maaih norm wuov nzuonx seix nyei yinh orqc hnangv naaic nor. Maaih dauh ong nor ninh heuc Wuonh Hiaang orqc, ninh duqv 73 hnyangx, ninh duqv nzuonx seix mingh. Liuz aeqv, ninh nyei fu'jueiv orqc, ziex dauh nyei hnangv nor nor tov daux gaux weic naaiv Wuonh Hiaang ong nyei orqc, fu'jueiv fun-faqv liuz lengc jeiv nyei tov daux gaux weic naaiv norm yinh orqc. Liuz a'jang yie caux ninh mbuo duqv zoux leiz-baaix, heuc ninh mbuo zoux leiz-baaix nziouv nyei liuz zoux baac leiz-baaix yie zunh baac doz yiem naaic wuov janx-daic yinh liuz yie aengx bieqc naaiv daaih buangh mbuo mienh muoz aengx borqv jienv orqc hnangv naaic nor. Longc deix dien ziangh hoc daux gaux weic naaiv deix orqc, i buo norm hoc dauh gorqv-kaeqv maaih lengc jeiv maaih haaix norm hoc dauh fai maaih haaix nyungc meih duqv doqc ndau wuov ทิวาพร จงประเสริฐกร wuov nyei aqv. Oc, mv gaengh duqv doqc oc, gorqv-kaeqv aac. Ninh gorngv, laengz zingh dongh mbuo daux gaux weic wuov liuz nor, i dauh sieqv nor, i dauh nyei fun nor se duqv nzuonx biauv mi'aqv. Liuz nor aengx maaih ndau wuov die caux ndau wuov aa gux nor beiv orqc yaai mv gaengh duqv nzuonx biauv nor tov mbuo daux gaux weic. ทิวาพร naaic ndau wuov benx zuqc hnyouv baengc orqc, naaiv jangx duqv nyei aqv. Ninh mbuo benx COVID oc, maaih biaa dauh benx COVID wuov. Zeiz, jangx duqv yie tov zuiz, zeiz nyei. Hnangv nor se maaih i dauh se duqv nzuonx mi'aqv. Maaih i dauh fun wuov deix duqv nzuonx mi'aqv. Hnangv nor mbuo daux gaux weic oc, ndau wuov mv deix maaih ทิวาพร nyei ndau wuov die caux ndau wuov gox mv gaengh duqv nzuonx biauv. Oc, aa gox nor zuqc aengx maaih deix hnyangx-jeiv nor za'gengh zuqc daux gaux camv deix oc. Hnangv naaic nor liuz wuov, maaih dauh yiem naaiv Liuz Lakv ninh gorngv mbuox Yauh Sin fin-saeng gorngv, ninh a'hneiv nyei muangx oc. Hnangv naaic nor bun fin-saeng maaih hnyouv qaqv, maaih camv dauh nyei a'hneiv nyei muangx, muangx mbuo. Hnangv naaic nor, tov bun naaiv norm ziangh hoc oc, fin-saeng jiez gorn daux gaux weic naaiv deix hoc dauh laeh, aengx jiez gorn mbuo nyei ih muonz nyei njaaux oc. Laaih nduov se gorngv yie hnamv daaih nziex maaih camv dauh ninh mbuo heuc daux gaux fai mbuo mangc mv gaengh buatc nyei weic zuqc ninh tiux siepv haic nor. Nor mbuo se tengx jienv daux gaux, daux gaux hnamv daaih Tin-Hungh hiuv nyei lorqc. Ok, nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo haih gorngv duqv waac mbui caux Ziouv, normh yaac haiz waac caux Ziouv haih bieqc hnyouv nyei. Yie mbuo nyei m'zing corc haih mangc duqv njang, haih mangc duqv buatc. Yie mbuo nyei hnyouv corc haih corngh haih hnamv. Nzuih baengx yaac haih gorngv duqv waac mbui yietc zungv deix se benx Ziouv bun daaih. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Tengx jienv ih ndorm bun yie ganh yaac haih jiez sin, aengx tengx jienv dongh yiem ganh norm guoqv nyei, ninh mbuo maaih qaqv ziangh hnoi zoux gong hmuangx aqv. Maaih deix duqv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh a'ndorm ziangx fai nqa'haav aanx fai ziangx liuz mv hitv yie mbuo yaac duqv gapv jienv naaiv borqv jienv yie mbuo kauv hoqc nyei jauv mingh. Ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo tov juix yienc yienx caux jienv liuh ziou bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aengx caux jienv ziex dauh mienh muoz doic, dongh ninh mbuo maaih nyei buonv-sin nyei baengc, haih benx jaan nyei baengc, haih benx orv hlaangv nyei baengc, benx nziaamv, nziaamv gaam, nziaamv maaih hmei fai nziaamv hlang fai benx mba'nziu, benx piom, benx nyutc zeiv, ziex nyungc dongh ndie-sai haih bieqc hnyouv fai ndie-sai zungv zaah mv cuotv. Aengx maaih deix mienh muoz-doic ninh mbuo duqv gorngv cuotv waac fai duqv fiev nzaangc daaih bun yie mbuo daux gaux weic ninh mbuo mv baac yie mbuo mangc mv hingh, yie mbuo bioux, yie mbuo piatv mv deix. Ziouv zungv hiuv nzengc weic zuqc mouz laanh mienh yiem hnyouv gu'nyuoz ndaangc yie mbuo oix tov nyei, ndaangc yie mbuo oix gorngv nyei, Ziouv zungv hiuv mi'aqv. Liuz dongh yie mbuo gorngv cuotv daaih nyei, Ziouv yaac hiuv nzengc. Hnangv nor, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo nyei buonv-sin se yietc hnoi gox jienv mingh, yietc hnoi loz jienv mingh, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei mun, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei kouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh, meih nyei hnamv bun yie mbuo yietc liuz maiv goiv yienc. Meih nyei qaqv, meih nyei hnaangx dauh, meih nyei hatc maaz yietc liuz maiv goiv yienc. Hnangv naaic yie mbuo jouh Zaangc Diex nyei qaqv njiec taux mouz laanh mienh dongh buonv-sin maaih baengc nyei mv deix, bun ninh mbuo haih duqv longx faaux. Ninh mbuo nyei buonv-sin maiv wangc siangx haaix norm dorngx, Ziouv ganh buatc, Ziouv ganh hiuv. Ziouv Tin-Hungh ganh gapv, Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc nyungc-nyungc yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei buonv-sin caux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv haih tiuv duqv nzengc, Ziouv haih yienc, Ziouv haih zorc siang duqv nyungc-nyungc. Maaih deix bueix jienv yiem ndie-sai biauv, benx zuqc naaiv COVID fai butv zuqc COVID baengc. Maaih deix duqv nzuonx biauv mi'aqv, mv baac maaih deix corc zei hniev nyei yiem jienv domh ndie-sai biauv, yiem naaiv ndie-dorngh. Jouh Tin-Hungh, Zaangc Diex Tin-Hungh tengx ninh mbuo buonv-sin nyei gaeng henv daaih borngz duqv hingh mv deix COVID gaeng, mv deix COVID baengc yiem ninh mbuo buonv-sin oc. Bun COVID nyei baengc han njiec liuz, bun ninh mbuo nyei buonv-sin henv faaux, bun ninh mbuo haih duqv nzuonx biauv caux ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ziouv ganh nanv jienv ninh mbuo nyei ziangh maengc, Ziouv ganh ziux goux jienv ninh mbuo maaih hnyouv qaqv oc. Weic zuqc haaix dauh maaih hnyouv qaqv nor, wuov dauh haih borngz duqv hieh baengc gauh henv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih wuonv hnyouv yiem meih, yaac bun ndie-sai muic, bun ndie-sai jiex dauh yaac longc hnyouv ziux goux ninh mbuo, zorc ninh mbuo, mv dungx bungx ndortv, mv dungx bungx lorz haaix dauh baengc mienh oc. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo gapv zunv zoux nyei gong, yie mbuo juix bun Ziouv dorh yie mbuo, juix bun Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo, juix bun Ziouv Tin-Hungh fingv yie mbuo yiem yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei ziangh hoc. Dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor ndau wuov, gorx-kaeqv bun yie share dangh nyei screen oc. Fin-saeng share naaiv mbuox yie oc. Ih zanc yie share. Fin-saeng share maah. Yie loc gorngv zorqv yieqv lungh ndorm weic zuqc mv bung daaih lungh ndorm, mv baac mienh muoz-doic bieqc hnyouv nyei oc. Se gorngv yie gorngv lungh ndorm nor, se daaih benx Meiv Guoqv nyei ziangh hoc. Bun taux Meiv Guoqv nyei mienh muoz buatc maaih deix mienh muoz yiem naaiv Washington Saengv, yie ganh se yiem Washington Saengv, maaih deix yiem Oregon Saengv, maaih deix yiem California Saengv, duqv bieqc daaih juangc jienv muangx. Yaac yiem Faah Guoqv, yiem ziex norm guoqv, yiem Zong Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Taiv deic, Laauv deic. Gorngv taux mv deix dorngx nor, mienh muoz-doic aac, yie nyei mba'nziu dongz seix nyei, weic zuqc yie jangx haic mienh muoz. Ndau wuov gengh haiz oix duqv maaih qangx mingh buangh caux meih mbuo, duqv i hnyangx gu'nyuoz naaiv COVID wuonx, wuonx zuqc yie daaih, zoux bun yie za'naaic mv haih duqv cuotv mingh mangc mienh muoz. Mv zeiz yie hnyangx-hnyangx siou nyei ziangh hoc fai vacation naaiv se dingh gong hitv kuonx nyei ziangh hoc, siou daaih weic cuotv guoqv mingh nziaauc mangc mienh muoz. Ba'hnyangx gorngv gau yaac mv duqv mingh, ih hnyangx yaac mv duqv mingh, bieqc 10 hlaax aqv. Gengh hnangv gorx-kaeqv caux laai gorngv nor, ziangh hoc mingh duqv siepv gau. Ndau wuov nyei, daaih hnangv wuov Janx-Laauv waac gorngv nyei waac, dongh yie loc jangx duqv gengh zien haic. Ndau wuov ziangh hoc mv zuov mienh, wuom mv zuov mbiauz. Gengh mbuo haih longc duqv ziangh hoc wuov deix nor, mbuo haih zoux duqv cuotv nyungc baav. Mv haih longc ziangh hoc wuov deix nor, hlaax dorng liuz nor, za'naaic haiz zoux mv cuotv haaix nyungc siang daaih hnangv loz wuov nor. Mv baac mbuo longc hnyouv Tin-Hungh bun mbuo haih maaih maengc aengx maaih qangx daaih gapv jienv kauv hoqc. Ih muonz mbuo hoqc nyei jauv se daaih aengx bieqc ndau wuov cai-doic fai ndau wuov auv-nqox doic nyei jiu tong. Jiu tong nyei jauv gengh maaih camv nyungc haic mbuo baamh mienh se Tin-Hungh zeix daaih weic bun maaih jiu tong. Mbuo baamh mienh yaac oix jiu tong, mbuo baamh mienh yaac qiemx zuqc jiu tong. Mbuo hmuangv doic yaac qiemx zuqc jiu tong camv gau, mv baac jiu tong nyei jauv mv doix-dangc, mv bieqc hnyouv doic liuz, ziouc bun mbuo dongh hnamv jiex wuov dauh, se mbuo nyei auv-nqox caux mbuo nyei fu'jueiv, ziex nzunc nzaeng cuotv dongh jaax, ziex nzunc zoux cuotv maiv horpc nyei jauv, se yiem hnyouv hnamv jienv oix gorngv nyei yietc nyungc, nzuih gorngv cuotv daaih, qiex zorpc jienv cuotv daaih, hmien mueic hinc cuotv daaih, zoux bun mienh mv nangc bieqc hnyouv mbuo yaac maaih, zoux bun mienh cai dorngc mbuo yaac maaih, mbuo cai dorngc mienh yaac maaih. Za'gengh aqc nyei, mv baac mbuo hoqc jienv mingh. Mbuo hoqc jienv mingh liuz, Tin-Hungh yaac oix bun qaqv mbuo camv jienv faaux. Hnangv nor, ndau wuov nyei yie dorh mbuo daaih aengx borqv mangc jienv mingh. Yie hnamv haic yietc buonv sou kauv hoqc nyei jauv se Cong-Mengh, Cong-Mengh Meiv-Guoqv nyei waac, ndau wuov Cong-Mengh Sou fai ndau wuov Proverb, maaih camv gau njaaux mbuo. Se gorngv mbuo ndau wuov mienh muoz-doic eix duqv zuqc nor se hnangv nor zoux. Cong-Mengh Sou se maaih 31 zaang. Yietv bieqc ndau wuov norm-norm hlaax mienh muoz-doic hnangv nor zoux oc. Ndau wuov nyei yietc hnoi doqc yietc zaang, yietc hnoi doqc yietc zaang. Liuz aeqv, hlaax yietv dorng nor yietc buonv Cong-Mengh Sou naaic mbuo doqc ziangx mi'aqv. Naaiv se mv zeiz kungx doqc Cong-Mengh Sou hnangv, doqc ganh, doqc ndau wuov mbuo mbenc daaih nyei ndau wuov sou, mv baac yietc hnoi aengx jaa tipv. Ndau wuov nyei bieqc siang-hlaax mbuo aengx jiez gorn, jiez gorn ndau wuov nyei siang-hlaax da'yietv hnoi mbuo doqc da'yietv zaang, da'nyeic hnoi da'nyeic zaang, da'faam hnoi da'faam zaang. Hlaax yietv dorng nor mbuo duqv doqc naaiv Cong-Mengh nyei sou ziangx. Mbuo hnangv nor doqc camv jienv mingh nor, Cong-Mengh nyei sou naaic gengh fingx mbuo camv haic. Cong-Mengh nyei sou gengh buangv nzengc njaaux mbuo nyei jauv weic zuqc yiem mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh, maaih maengc, maaih sin, maaih orv, maaih nziaamv, maaih hnyangx-jeiv haih daic nyei mienh naaiv, guai jiex wuov dauh mienh se Saa^lo^morn Hungh Diex. Saa^lo^morn Hungh Diex ninh yiem seix zaangc ninh duqv longx jiex, ninh maaih cong-mengh camv jiex benx guai jiex wuov laanh mienh. Liuz aeqv, mv baac maaih qangx ninh zoux hngongx haic nyei sic. Ndaangc ninh oix ndo wuov nyei nzuonx seix nyei ziangh hoc, ninh zoux cuotv yietc nyungc hngongx haic nyei sic, aeqv, ninh yaac fiev njiec naaiv daaih njaaux mbuo. Hnangv naaic, se gorngv mbuo oix fingx taux cong-mengh nyei jauv, kauv hoqc nyei jauv, wuonh zaang nyei jauv nor, mbuo ndo wuov nyei doqc Cong-Mengh Sou maac deix oc. Doqc maac deix hnangv yie gorngv nor, yietc hnoi yietc zaang, yietc hnoi yietc zaang, mv zuqc doqc camv, yietc hnoi yietc zaang, hnoi yietc zaang liuz nor, hlaax yietv dorngh mbuo doqc ziangx mi'aqv. Mbuo hnangv nor guinh jienv mingh, guinh jienv mingh naaic, mbuo ndo wuov duqv zipv mv deix waac camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Cong-Mengh Sou 18 zaang 13 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, haaix dauh maiv gaengh muangx longx ziouc dau ndaangc. Ninh zoux hngongx nyei sic yaac zuqc nyaiv. Mv joux waac gengh ndo wuov baqv yie ganh camv gau, yie ganh yaac dorngc norm dorngc camv nyei. Maaih qangx nor mbuo gengh mv duqv muangx longx liuz za'naaic dau ndaangc. Dau gauh camv dau dorngc se yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz lorqc. Yiem ga'nyiec maengx nor mbuo gauh maaih deix noic bun ganh dauh. Ganh dauh gorngv nyei waac naaic mbuo oix zuov jienv muangx dorngc mingh mbuo daaih dau. Mv baac i hmuangv gu'nyuoz naaic weic meih bungx hnyouv yie, yie bungx hnyouv meih. Liuz aeqv, muangx ninh nyei waac mv dorngc, maaih deix ninh kouv hoqc jiez gorn gorngv hnangv, ninh gorngv taux mbu'ndongx hnangv, ninh zungv mv gaengh setv. Mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv ninh nyei ba'hungx dauh naaic mingh haaix bung, ninh oix mingh haaix bung liuz naaic, mbuo za'naaic cai gorngv, Naaiv, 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 meih daaih aengx mingh norm dorngx aqv. Naaiv, naaiv, meih daaih aengx laaic yie, meih daaih aengx gorngv naaic aqv. Nor mbuo yiem i hmuangv gu'nyuoz naaiv, ndo wuov mbuo mv duqv za'gengh longc noic nyei zuov mbuo nyei cai-doix gorngv ziangx nzengc liuz mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo dau za'gengh gauh dorngc. Tov bun yiemc Ging-Sou ndo wuov fingx mbuo, haaix dauh maiv gaengh muangx longx ziouc dau ndaangc. Ninh zoux hngongx haic nyei sic yaac zuqc nyaiv. Maaih deix nor, mbuo gengh zoux hngongx nyei jauv liuz, zoux bun mbuo ganh nyaiv weic zuqc setv mueiz daaih, aa yaa, naaic yie fungc mv muangx longx deix orqc, aa yaa, yie laaic dorngc mi'aqv niaa, naaic, wuov zien-zien zungv mv zeiz hnangv nor orqc. Maaih camv nyei liuz, Yaagorpc Sou jiex daaih mbuo yaac duqv juangc jienv mangc ih zingh norm leiz-baaix mi'aqv. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc yaac borqv jienv norm ndo eix leiz mingh. Yaagorpc se benx Yesu ganh nyei youz orqc, ndo wuov nyei ninh yaac duqv buatc ninh nyei gorx. Yaagorpc yietc dauh ndo wuov nyei jiez gorn nyei ziangh hoc ninh mv bieqc hnyouv ninh gorx zoux nyei gong, ninh yaac mv sienx ninh gorx gorngv nyei waac. Setv mueiz daaih ninh sienx nzengc, ninh zipv nzengc liuz ninh zipv daaih nyei jauv ninh yaac njaaux mbuo. Ninh jeiv nyei zorqv cuotv taux ndo wuov jiu tong nyei jauv. Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, Yaagorpc ninh jiez gorn hnamv mienh muoz weic zuqc ndaangc maengx wuov ninh mv duqv bieqc hnyouv taux hnamv nyei jauv. Nqa'haav ninh ndo wuov duqv Yesu fingv ninh liuz, ninh ziouc maaih hnyouv hnamv mienh muoz, hnamv gorx-youz. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv gengh ninh mbuo maaih norm hnyouv. Mbuo ganh haiz maaih hnyouv guaax taux ganh dauh. Mbuo nyei hmuangv doic caux mbuo maaih dorngx mv horpc doic, fih nzaeng fih saengx camv nyei, mv baac setv mueiz daaih mbuo hnamv ninh mbuo. Mv norm hnamv naaiv nyei mueiz naaiv benx qaqv ndo haic yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac. Yie sienx gorngv Yaagorpc ninh mv zeiz la'guaih gorngv jiex jauv hnangv, ninh za'gengh ndo wuov yiem hnyouv ndo ndo nyei hnangv nor funx. Naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv, maaih camv nyungc nyei, mbuo oix zuqc hiuv, mv baac naaiv benx yietc nyungc ninh, Yaagorpc gengh oix juix njiec bun mbuo. Dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Da'yietv maiv dungx zoux nzuih siepv, da'nyeic maiv dungx qiex jiez siepv. I nyungc ninh zorpc jienv daaih. I nyungc gengh aqc duqv simv ninh zorpc jienv daaih. Se gorngv mbuo bieqc dorngc hnyouv, mbuo nyei nzuih siepv nor, mbuo bieqc dorngc hnyouv, bieqc dorngc hnyouv mienh hnangv haaix nor, ga'qiex ninh baeqv cuotv daaih. Yaagorpc hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv liuz, ninh yaac duqv hoqc liuz, ninh yaac duqv buangh liuz. Yie sienx gorngv Yaagorpc gorngv deix waac naaiv ninh ganh duqv buangh liuz. Mbuo mv bieqc hnyouv nyei jauv nor, haih benx cuotv se yiem mbuo nyei nzuih siepv. Maaih mienh gengh nzuih siepv daaih gorngv cuotv nyei waac siepv haic, liuz zorqv mv nzuonx. Liuz se gorngv mbuo gorngv waac siepv daaih zoux dorngc fai mun mienh nor, cui mienh nyei ga'qiex, maaih deix yaac aengx zoux bun mbuo ganh nyei ga'qiex nyei baeqv cuotv daaih. Mbuo jangx jienv mv deix i yiemc Ging-Sou. Mbuo bieqc taux ih muonz nyei jauv se benx ndo wuov biaa nzangh, biaa nzangh ndo wuov nyei jiu tong. Dorh mbuo mangc mv deix biaa nzangh nyei ndo wuov jiu tong naaic, ninh maaih eix leiz longx haic. Yie dorh mbuo mangc muonc, mangc mingh donc nyei liuz bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux mv deix ndo wuov biaa nzangh nyei jiu tong. Dongh wuov liangv jiex mbuo mangc naaiv Meiv Guoqv nyei waac heuc pyramid. Pyramid se nziex haih benx faanh taapv fai mbuo mienh waac lorz mv duqv waac nor, wuov zorqv mv jiex waac daaih longc jienv ndaangc. Haih benx naaiv yietc norm faanh taapv fai yietc norm domh mbong, yietc norm domh zorng. Mbuo dorh daaih ndo wuov nyei nqenx daaih nor, mbuo haih bun naaiv benx biaa nzangh fai biaa yiemc. Dongh wuov nyei ninh liangv jiex, liangv jiex wuov nzangh se benx da'hmz nzangh. Yie dorh daaih domh, yie daaih hnangv nor tiuv pou-tong nor, ninh mbuo saauv yiem ga'ndiev faaux. Mv baac yie oix mbuo bieqc hnyouv yiem gu'nguaaic njiec, ndo wuov nyei heuc top down method. Mv zeiz yiem bottom up, mv baac top down. Se mbuo mangc yiem gu'nguaaic njiec. Dongh wuov liangv jiex wuov yiemc, liangv jiex wuov yiemc se benx beih zaangc nyei jiu tong. Beih zaangc nyei jiu tong benx liangv jiex wuov yiemc. Jiex mingh da'nyeic, da'nyeic ndo wuov yiemc se benx box ganh dauh zoux nyei jauv. Naaiv se benx ndo wuov nyei da'feix wuov nzangh. Yie hnangv nor mbaih daaih hnangv mienh muoz-doic mangc yiem naaiv. Se gorngv meih mbuo mv duqv buatc fangx yiem meih mbuo nyei điện thoại fai yiem meih mbuo nyei phone fai nor, meih mbuo aqc duqv ndo wuov bieqc hnyouv. Dongh wuov haih mangc jienv fangx, buatc fangx, maaih computer wuov deix nor, meih mbuo buatc yie bungx jienv fangx cuotv naaiv. Dongh wuov liangv jiex wuov nzangh se beih zaangc nyei jiu tong jiex mingh. Aengx gauh ndo deix wuov nzangh, yie heuc da'feix wuov nzangh se benx box ganh dauh nyei jauv. Mbuo jiu tong weic box taux ganh dauh nyei jauv. Da'faam se yiem mbu'ndongx, mbu'ndongx wuov nzangh se taan za'eix caux bieqc hnyouv nyei jiu tong. Taan za'eix caux bieqc hnyouv nyei jiu tong se benx dongh mbu'ndongx, mbu'ndongx wuov nzangh fai mbu'ndongx wuov yiemc. Aengx jiex mingh da'nyeic yiemc dongh wuov ndo, nitv ndo wuov se koi hnyouv nyei jiu tong. Koi hnyouv nyei jiu tong naaiv benx da'nyeic. Liuz wuov dongh ndo jiex, dongh ndo jiex nyei dorngx wuov, yie heuc koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Pou-tong mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo gorngv waac, mbuo da'faanh mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei naaic, mbuo gorngv waac. Mbuo gorngv nyei waac mbuo jiu nyei tong, mbuo gorngv nyei waac douc nyei fienx naaic ninh yiem mv deix biaa nzangh, ninh mv maaih gauh camv, mv maaih gauh zoqc naaiv. Bun nqoi daaih yiem mv deix biaa nzangh naaiv, haih benx da'hmz fai da'feix fai da'faam fai da'nyeic fai da'yietv. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx jiu tong nyei yiem naaiv. Yie dorh mbuo mangc gauh muonc deix weic zuqc yie bun mbuo mangc qorng zeiv ndaangc. Qorng zeiv se fangx zeiv. Tengx mbuo mangc taux ndau wuov qorng zeiv fangx zeiv liuz, mv nzunc naaiv yie porv mengh muonc yietc kang yietc kang nyei. Hnamv daaih ih muonz nor mbuo ndau wuov juangc jienv hoqc taux mv deix biaa nzangh nyei jiu tong gaux aqv. Liuz aeqv, jiex mingh mbuo daaih aengx borqv hoqc ganh kang fai ganh nyungc. Da'yietv nzangh nyei jiu tong se benx siepv nyei buangh doic. Maiv ziangh zien nyei jiu tong hnangv mbuo mingh haaix buangh mienh muoz, ndau wuov nyei yiem mbuo nyei laangz zaangc fai yiem mbuo nyei leiz-baaix dorngh fai yiem haaix mbuo yietv jiex jauv mbuo buangh mienh. Naaiv benx siepv-siepv buangh doic nyei hnangv. Meih yietv buangh yie, yie buangh meih hnangv Meiv-Guoqv nyei waac hi, bye, ndau wuov, ninh hnangv nor buangh siepv nyei hnangv. Gorngv daaih nyei waac-naaic se benx jiex jauv nyei waac. Hnangv wuov mienh caux mbuo gorngv yaac benx jiex jauv nyei waac, mbuo caux mienh gorngv yaac jiex jauv nyei waac hnangv. Nyungc zeiv, baengh orn ndorm, baengh orn muonz, longx nyei saah, mingh haaix, mingh deix haaix norm dorngx, zoux deix haaix nyungc fai, naaic mbuo kungx gorngv jiex jauv waac hnangv. Naaic waac nyei mienh yaac maiv maaih ziangh hoc ndau wuov gorngv gauh camv aqv. Ninh kungx naaic benx jiex jauv hnangv. Dau nyei mienh yaac dau liangv liangv nyei, dau liangv nyei hnangv. Dau daaih weic mbuo maaih taaih ginx doic o. Ndau wuov, meih naaic yie se yie dau dangh meih longx nyei oc. Mingh wuov maengx ndeic aqv, fai mingh mangc ngongh aqv, fai mingh buangh nyei muoz-doic yiem haaix fai, fai mingh hei maaiz lai fai, naaic kungx gorngv jiex jauv nyei waac liangv liangv nyei hnangv. I laanh zungv mv mbenc hnyouv daaih zueiz jienv gorngv haaix nyungc gauh camv. Naaic nyei mienh yaac naaic liangv nyei, dau nyei mienh yaac dau liangv nyei, dau siepv nyei hnangv. Mv zuqc dau ndaauv weic zuqc benx jiex jauv nyei waac, benx ndau wuov buangh doic nyei waac, jiex jauv nyei waac hnangv. Ninh cingx daaih mv ndo, cingx daaih mv ndo. Naaiv nyungc nyei jiu tong se maiv zeiz ziangh zien koi hnyouv bun doic. Meih yaac mv hiuv duqv yie ndau wuov, se gorngv yie mbuox meih gorngv yie mingh mangc yie nyei muoz-doic, yie yaac mv zuqc mbuox meih gorngv yie mingh mangc nyei muoz-doic zoux haaix nyungc. Se gorngv yie mbuox meih yie mingh hei fai mingh ตลาด, mingh hei mingh maaiz lai, yie yaac mv zuqc mbuox meih gorngv yie mingh maaiz haaix nyungc lai, maaiz ndongc haaix camv. Ndau wuov nyei maaiz daaih weic yie ganh fai maaiz weic ganh dauh, yie yaac mv zuqc mbuox meih naaic, meih yaac mv qiemx zuqc hiuv yie naaic, meih yaac mv qiemx zuqc naaic deix jauv. Caux jienv ndau wuov nyei, mv zuqc ndau wuov mbungh, yie mv zuqc mbungh meih haaix nyungc, meih yaac mv zuqc mbungh yie, weic zuqc ndau wuov meih yiem meih nyei dorngx, yie yiem nyei dorngx, mbuo jiex jauv buangh doic, gorngv ndau wuov mienh muoz waac, gorngv mienh muoz waac. Gorngv nyei waac se benx yiem beih zaangc hnangv. Laanh maiv qiemx zuqc hiuv duqv laanh nyei hnyouv, fai ndau wuov haaix nyungc aengx gauh ndo aengx gauh muonc mv qiemx zuqc hiuv aqv. Naaic nyei waac maaih deix yaac maiv zeiz ziangh zien, nyei waac. Zien-zien mbuo buatc dauh mienh nor, mbuo yiem go deix ninh nor, mbuo zungv zuqc naaic, weic zuqc haiz mbuo nyei, mbuo huaang jienv nyei, mbuo maaih jauv mingh, mbuo huaang jienv nyei, mbuo buangh ninh se mbuo haiz oix gorngv dangh mienh muoz waac hnangv. Mv baac se gorngv yiem go deix nor zungv zuqc gorngv aqv, simv nqoi aqv. Mv baac benx mbuo maaih deix mbuo benx mbuo zoux guenx, maaih deix mbuo zoux guenx, maaih deix benx mbuo taaih doic. Dau nyei mienh yaac kungx dau benx jiex jauv nyei waac hnangv. Naaiv se benx ndau wuov nyei dongh liangv jiex wuov nzangc nyei jiu tong, benx dongh wuov yiem gu'nguaaic hlang jiex wuov nzangc, ninh liangv haic nyei jiu tong. Jiex mingh da'feix, da'feix ndau wuov mbuo saauv yiem gu'nguaaic njiec oc, saauv yiem gu'nguaaic njiec. Ndau wuov nyei da'feix nzangc se box ganh dauh zoux nyei jauv. Mbuo box ganh dauh zoux nyei jauv. Naaiv nzangc nyei jiu tong se maiv gorngv taux ganh nyei sic jeiv nyei buonc. Naaiv mbuo ndau wuov, weic zuqc mbuo mv zeiz mbenc hnyouv daaih koi hnyouv gorngv taux mbuo ganh, mv baac mbuo box ganh dauh zoux nyei jauv. Mbuo buatc nyungc baav liuz, mbuo oix taan mbuox ganh dauh. Mbuo zipv duqv haaix nyungc longx fai ciouv fai mbuo buatc nyei hiuang hietv nyei sic fai buatc njien-youh nauc nyitc haic nyei jauv fai liuz, mbuo box bun ganh dauh. Mv baac box fai taan cuotv taux ganh dauh zoux nyei jauv fai gorngv nyei waac hnangv, benx hnangv mbuo mienh juiz waac mbuo. Mbuo mingh haaix norm dorngx liuz, mienh juiz waac mbuo, O, se gorngv hitv deix meih buangh haaix dauh haaix dauh nor, tov meih mbuox ninh mbuo, ndau wuov nyei heuc dangh yie oc. An cingx yie heuc gau ninh mbuo yaac mv haiz, a'hmuangx yie mingh ninh mbuo biauv, mingh taux wuov yaac mv buatc ninh mbuo, mv hiuv duqv hnangv haaix nor ninh mbuo yiem longx nyei fai. Se gorngv meih buatc haaix dauh nor, tov juiz ndau wuov nyei waac-hnamv waac-jangx bun ninh mbuo oc. Hnangv nor mbuo box taux ganh dauh nyei jauv oc. Naaiv nyungc nyei jiu tong haih benx box fienx bun ganh dauh duqv hiuv fai haih benx bun mienh camv duqv hiuv taux nyungc baav benx cuotv daaih nyei sic, benx cuotv daaih nyei jauv-louc naaic ninh jienv nyei, ndau wuov mbuo box bun hiuv. Hnangv ndau wuov an jang mbuo jiez gorn wuov, an jang mbuo jiez gorn mbuo ndau wuov nyei taan bun doic, gorngv, O, ih muonz mbuo maaih kauv hoqc oc. Ndau wuov nyei meih taan mbuox yie, yie taan mbuox meih. Hnangv naaic benx ndau wuov nyei liangv-liangv nyei hnangv, mbuo mv zuqc bieqc ndo nyei jauv. Ninh taan cuotv nyei waac se doix dongh ninh duqv buatc caux duqv haiz nyei buonc hnangv. Ninh mv haih gorngv gauh camv weic zuqc ninh buatc hnangv nor ninh ei wuov taan cuotv, ninh duqv hiuv hnangv nor ninh ei wuov taan cuotv. Mienh mbuox ninh douc nyei waac, ninh haiz hnangv haaix ninh ei wuov taan cuotv. Ninh mv koi hnyouv, ninh hnyouv corc gem jienv nyei. Ninh gorngv cuotv nzuih se benx ga'nyiec beih nyei hnangv, ninh corc zeiz koi, ninh maiv koi hnyouv daaih bun ganh dauh hiuv duqv taux ninh hnangv haaix nor hnamv fai ninh oix nyei jauv naaic haaix nyungc, fai ninh maiv a'hneiv nyei dorngx ninh yaac mv taan mbuox ganh dauh. Box cuotv daaih nyei jauv se haih benx ganh dauh nyei buonc, maiv la'nyauv taux ninh. Jiu tong nyei houx-dauh, maaih ziex nyungc houx-dauh ndau haih benx nyienz a'nziaauc nyei jauv, haih benx ndau wuov saeng-eix nyei jauv. Mbuo haih juangc jienv zoux saeng-eix, haih benx mbuo buoqc zaangc, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem leiz-baaix dorngh, haih benx gong-bou, haih benx lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, haih benx liuc leiz la'nyauv nyei sic, fai haih benx zorng-zengx. Ninh buatc liuz haaix nyungc ninh benx zorng-zengx gorngv taux naaic. Da'feix nzangc yaac mv ndau wuov nyei kungx box cuotv taux ninh buatc nyei jauv. Da'faam njiec gunv njiec gunv ndo, gunv njiec gunv ndo aqv. Da'faam nzangc se taan za'eix caux bieqc hnyouv nyei jauv. Yiem taux da'faam nzangc nor, koi hnyouv nyei jiu tong jiez gorn yiem naaiv nzangc mingh aqv. Mbuo koi hnyouv nyei jauv jiez gorn yiem nzangc mingh oc. Wuov laanh mienh koi hnyouv daaih taan bun ganh dauh hiuv duqv taux ninh nyei hnyouv oix, ninh maaih nyei haaix nyungc eix leiz fiem-fingx naaiv haaix ninh jiez gorn ndau wuov mbuox deix mienh aqv. Haaix nyungc ninh eix duqv zuqc eix mv zuqc ninh jiez gorn gorngv deix aqv. Ninh bieqc hnyouv nyei jauv, ninh hiuv duqv nyei dorngx, caux ninh dingc hnyouv mingh haaix bung, dingc hnyouv weic haaix diuc ninh dingc hnyouv ninh jiez gorn gorngv deix aqv. Ninh gorngv nyei waac corc benx faix fim nyei. Ninh jiez gorn koi deix hnangv, mv baac ninh corc zeiz, Meiv Guoqv nyei waac heuc reserve. Reserve se ninh corc zeiz ndau wuov nyei faix fim deix ninh ganh gorngv jienv mingh mv baac mv bungx laangc gorngv cuotv ndo, mv bungx laangc gorngv cuotv camv. Ninh taan cuotv ei ninh hiuv caux ninh eix duqv zuqc nyei dorngx hnangv. Dongh ndau wuov nyei ninh eix mv zuqc nyei dorngx naaic ninh yaac mv mbuox mbuo. Ni, se gorngv yiem da'faam nzangc naaic pou-tong gauh camv naaic, dongh wuov ninh kungx gorngv taux ninh eix duqv zuqc fai ninh oix nyei fai nyei buonc hnangv. Dongh ninh mv oix nyei naaic ninh mv mbuox mbuo, mbuo mv hiuv duqv taux naaic. Liuz aeqv, zoux bun mbuo aqc duqv cai, dongh ninh zipv mv duqv, ninh maiv oix nyei dorngx wuov aqc duqv cai. Mv baac maaih ziex nyungc oc, ninh yaac maiv bungx laangc nyei gorngv cuotv, weic zuqc ninh maiv gaengh sienx hnyouv muangx nyei mienh. Ninh maiv gaengh bungx laangc muangx nyei mienh liuz nor, ninh gorngv deix hnangv, mv baac ninh corc se aengx siou jienv camv nyei yiem hnyouv gu'nyuoz. Ninh seix mangc gaax wuom-domh ndongc haaix ndo eix leiz se, ndo wuov ndaangc ninh oix ndo wuov nyei biu njiec norm wuom-domh fai ndaangc ninh haih ndo wuov hiuv duqv gorngv wuom-domh ndongc haaix ndo, ninh bungx yietc jieqv zaux njiec seix ndaangc. Ninh bungx yietc jieqv zaux njiec seix mangc gaax naaiv norm wuom-domh ndo nyei fai. Se gorngv ndo haic nor, ninh mv caaiv da'nyeic jieqv zaux aqv, ninh aengx hluotv faaux daaih. Se gorngv ninh caaiv yietc jieqv zaux njiec mingh, o, haiz mv ndongc haaix ndo, yie caaiv duqv taux wuom-ndoqv nyei nor, ninh gauh bungx deix laangc nzunc ninh njiec haih ndo wuov caaiv da'nyeic jieqv zaux. Caaiv da'nyeic jieqv zaux njiec mingh nor, nzunc ninh haih yangh jienv jauv gan norm dorngx mingh aqv. Mv baac se gorngv ninh yietv seix mangc, maaih mv siau naaiv wuom-domh ndo haic, yie mv bungx laangc nor, ninh ziangx mbuo naaic mi'aqv, ninh daaih yiem jienv ndoqv hlen hnangv, liuz ninh mv mingh haaix nyungc, ninh mv zoux haaix nyungc aqv. Naaiv maaih eix leiz taux wuov laanh mienh seix mangc gaax muangx nyei mienh hnangv haaix nor zipv ninh gorngv nyei waac. Ninh gorngv deix waac liangv nyei seix mangc gaax, hnangv ndo wuov nyei ทดสอบ fai ทดลอง seix mangc gaax, ndo wuov nyei yie gorngv diqv dien ndongc naaiv liuz, mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor zipv, mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor eix duqv zuqc. Se gorngv muangx nyei mienh a'hneiv zipv yaac maiv doix-dekc ninh nor, ninh ziouc jiez gorn manc-manc bungx laangc nyei gorngv cuotv, camv jienv deix, camv jienv deix, ndo jienv deix, muonc jienv deix mingh. Mv baac ninh gorngv nyei ziangh hoc haiz mienh sekv-sekv wuov, haiz mienh qeix qeix nyei, mv guen mv goux ninh gorngv nyei waac nor, ninh hiuv duqv gorngv naaiv ninh mbuo maiv a'hneiv zipv yie nyei waac aqv. Yie yaac mv zuqc gorngv gauh camv mingh aqv. Gorngv mingh yaac guangc ziangh hoc hnangv, weic zuqc mienh mv muangx aqv. Hnangv nor yie mbuo dauh gorngv jienv waac mingh aeqv, maaih qangx aeqv, ciex daaih, ndo wuov, laaix jien fin-saeng ciex daaih mbuox mienh muoz-doic, o, hnangv naaic, se gorngv horpc hnyouv nor, zatv deix mbuoqc nyeiz oc, zatv deix mba'nziu oc naaic, ndo wuov se ninh maaih norm eix leiz wuov nyungc, ninh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv haiz mienh muoz gorngv daaih nyei waac zipv duqv nyei, horpc hnyouv nyei nor, o, gorngv waac nyei mienh ninh aengx gauh gorngv duqv, gauh maaih hnyouv qaqv gorngv. Zunh doz nyei ziangh hoc fih hnangv nyei. Zunh doz mienh dauh dauh zunh doz mienh hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo faaux wuov jiex mingh zunh doz, mbuo mangc njiec ndiev, o, mbuo jiu-baang mienh ninh mbuo, ndo wuov, a'hneiv muangx nyei, mbuo gorngv nyei waac horpc hnyouv nyei nor, mbuo gorngv nyei waac gauh maaih hnyouv qaqv. Mv baac gorngv mingh hnangv mbuo gorngv bun ndiangx-gorn nor, hnangv mbuo mingh zunh doz bun ngongh nor, ngongh naaic ninh mv haih bieqc hnyouv mbuo nyei waac oc. Meih doz ndongc haaix kuh muangx ninh yaac ndo wuov mv dau haaix nyungc, mv hinc haaix nyungc bun meih nor, zoux bun zunh doz nyei mienh gorngv waac naaic haiz mv maaih hnyouv qaqv yietc deix, haiz ndo wuov noic mv duqv mbuo gorngv nyei waac ziangx aqv. Mienh yaac noic mv duqv dongh wuov mbuo gorngv nyei waac oix mbuo ziangx siepv deix. Ndo wuov nyei se gorngv ninh haiz muangx nyei mienh maiv longc hnyouv muangx, maiv a'hneiv muangx fai muangx daaih haih maaih la'nyauv nyei sic nor, ninh ziouc hluotv nqaang aqv. Ninh seix jienv mingh, ninh gorngv, O, naaiv mv siaaux. Dangh yie gorngv jienv mingh nor, ndo wuov ndongc haaix maaih sic fai maaih mienh ndo wuov maiv a'hneiv yie, dangh nor ndo wuov haih longc sic caux yie nor, ninh ziouc hluotv nqaang, ninh ziouc ndo wuov mv gorngv cuotv mingh. Naaiv benx da'faam yiemc. Da'nyeic yiemc gunv gauh ndo aqv, nzunc aac, gauh ndo aqv. Naaiv benx da'nyeic yiemc nor koi hnyouv nyei jiu tong. Koi hnyouv nyei jiu tong se yiem naaiv nzangc nyei jiu tong wuov laanh mienh koi hnyouv daaih gorngv cuotv ninh yiem hnyouv hnamv nyei jauv aqv. Ninh yiem hnyouv ninh hnamv nyei dorngx, ninh maaih nyei za'eix, ninh dingc hnyouv nyei jauv, weic haaix diuc yie dingc hnyouv hnangv nor, weic haaix diuc yie mingh mv bung, weic haaix diuc yie hnangv nor zoux, ninh jiez gorn ndo wuov koi hnyouv aqv. Ninh yiem hnyouv ndo nyei dorngx yaac duqv biux mengh cuotv daaih aqv. Weic zuqc ninh bungx laangc dongh wuov muangx ninh wuov dauh mi'aqv. Ninh bungx laangc muangx ninh nyei mienh, ninh jiez daaih jiez gorn koi hnyouv. Ndaangc naaiv laanh mienh haih mingh duqv taux naaiv nzangc jiu tong nor, ninh haih bungx duqv laangc gorngv weic zuqc muangx wuov dauh haih ndo wuov nyei longc hnyouv muangx ninh. Se gorngv dongh mbuo muangx wuov dauh mv longc hnyouv muangx nor, ninh mingh mv taux ndongc naaiv ndo, ninh mingh mv taux koi hnyouv nyei jiu tong, ziangx yaac maaih deix mingh gau taux ndo wuov nyei da'faam nzangc hnangv nzaeng cuotv jaax daaih, weic zuqc meih bieqc dorngc hnyouv yie, yie bieqc dorngc hnyouv meih, Ndau wuov nyei meih cai dorngc yie, yie yaac mv gorngv aqv. Yie gorngv gau meih yaac mv oix muangx, meih yaac aengx laanh yie. Ndau wuov nyei dorh ganh nyungc daaih, ndau wuov nyei longc jienv. Caux jienv meih jiu tong jienv mingh, aav dangh mienh heuc โทรศัพท์ daaih fai mienh heuc ndau wuov điện thoại daaih, mienh heuc daaih, meih za'naaic caux jienv yiem jauv m'jung gorngv jienv waac za'naaic hngangx dangx mi'aqv. Ndau wuov za'naaic mv caux yie gorngv mingh aqv. Hnangv naaic meih bun cing gorngv meih longc wuov laanh mienh nyei waac gauh jienv. Yie caux meih hmien doic hmien nyei naaiv jiu tong aeqv, ndau wuov ganh dauh heuc daaih meih aengx zipv dinc, meih aengx gorngv hnangv naaic nor, yie bun cing gorngv wuov dauh mienh naaic gauh longc jienv yie mi'aqv. Yie mv longc jienv ndongc wuov dauh mienh mi'aqv. Liuz mv gorngv haaix nyungc mingh aqv. Maaih haaix nyungc yie yaac mv mbuox meih aqv. Aav dangh meih caux wuov dauh mienh gorngv baac waac, aengx ndau wuov huin nqaang daaih caux yie gorngv, yie yaac haiz mv maaih mueiz aqv. Aengx jangx mbuo gorngv jienv domh jauv domh jung nyei, ndongc wuov longc jienv hnangv. Aeqv, meih buatc ganh nyungc gauh longc jienv yie liuz, meih huin hmien mingh caux ganh dauh. Meiv Guoqv nyei waac gorngv attention. Meih shift meih nyei attention. Meih tiuv dongh meih nyei hnyouv oix, meih tiuv longc jienv nyei jauv mingh bun ganh dauh mi'aqv. Zoux bun yie zueiz jienv naaiv, ndau wuov nyei, mv maaih jaax-zinh bun meih ndongc ganh dauh. Naaic zoux bun mbuo guon hnyouv mi'aqv, jiez gorn koi hnyouv taux naaiv mi'aqv. Mv baac weic meih hnangv nor zoux bun yie mun hnyouv liuz, yie mv koi mingh, yie mv gorngv mingh aqv. Yie gorngv nyei naaic la'guaih gorngv beih gorngv ganh nyungc hnangv. Meih qaqv ziem naaic yie mv baac yie mv buangv hnyouv meih liuz, maaih jienv gau nyei yie yaac mv mbuox meih aqv. Hitv deix yie haih mbuox ganh dauh hnangv. Hnangv naaic, ninh mbuo mienh naaic ninh maaih norm ga'qiex. Mbuo mienh ninh maaih norm ga'qiex. Maaih deix nor muonc, hnangv yie gorngv nor, ndau wuov fiem-fingx muonc. Ndau wuov mbuo oix zuqc yiem i hmuangv gu'nyuoz naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv yie, yie hiuv duqv meih. Se gorngv mbuo nyei cai-doix naaic ninh maaih, ndau wuov maaih nyungc hnyouv nor, mbuo caux ninh jiu tong nyei ziangh hoc naaic gengh oix zuqc bun qangx ninh, gengh oix zuqc muangx ninh, caux ninh gorngv taux nzengc mingh. Mv gunv ndau wuov nyei, caux ninh jiu tong jienv nyei ziangh hoc ganh dauh ndongc haaix ndau wuov nyei longc jienv heuc daaih. Se gorngv mbuo caux ganh dauh gorngv liuz nor, zoux bun ninh ndortv hnyouv nor, mv dungx gaengh gorngv. Mbuo i hmuangv gorngv nyei jauv naaic jienv nyei nor, gorngv ziangx mingh. Gorngv ziangx mingh liuz, aav dangh mbuo daaih aengx lorz qangx heuc dongh wuov heuc dinc daaih lorz mbuo, dongh mbuo mbuox piatv wuov dauh. Hnangv nor zoux nor bun mbuo nyei cai-doix hiuv duqv hiuv gorngv, o, mv gunv ganh dauh heuc daaih, mv baac ninh longc jienv bun yie. Mv norm qangx naaiv ninh nyei ziangh hoc caux yie nyei ziangh hoc, ninh longc jienv bun yie. Hnangv naaic ninh taaih yie, ninh hnamv yie. Se gorngv mbuo duqv zipv taaih nor, mbuo haiz duqv zipv hnamv. Se gorngv mbuo mv duqv zipv taaih nor, mbuo haiz hnamv naaic ninh za'naaic go jienv mingh, go jienv mingh. Mbuo gauh zuqc hiuv duqv mbuo nyei cai-doix. Dauh baav cai-doix se ninh haih zipv duqv nyei, ninh ok nyei, mbuo caux jienv ninh gorngv jienv waac mingh, ganh dauh heuc daaih, mbuo zorqv dinc caux ganh dauh gorngv, gorngv baac liuz aengx caux ninh da'nqaang mingh gorngv, ninh yaac bieqc hnyouv ninh zipv duqv nyei. Mv baac maaih dauh baav naaic ninh mbuo zipv mv duqv hnangv naaic. Dongh wuov eix leiz muonc, fiem-fingx muonc wuov deix wuov ninh mbuo zipv mv duqv. Mbuo ganh oix zuqc hoqc hiuv mbuo nyei cai-doix nyei eix leiz fiem-fingx. Ninh sienx hnyouv wuov laanh mienh fai wuov deix mienh aqv. Yietv taux da'nyeic, bieqc taux da'nyeic nzangc naaiv nor, ninh gengh sienx hnyouv wuov laanh mienh fai bieqc hnyouv wuov deix mienh aqv. Nyungc, ndau wuov nyei, nyungc zeiv, yie mbuo i buo dauh fin-saeng naaiv, Aa Jiem caux Kaiv Fuqv fin-saeng caux yie naaiv, ndau wuov nyei maaih qangx yie mbuo tov jiez gorn nyei ziangh hoc yie mbuo taan bun doic nyei. Mv baac yie mbuo taan bun doic nyei jauv naaic mingh mv taux naaiv da'nyeic yiemc, taux da'faam yiemc hnangv yie mbuo dingh mi'aqv. Mv baac yie mbuo juangc jienv gong zoux camv jienv camv jienv mingh nor, yie mbuo maaih qangx yie mbuo taan naaic taan taux da'nyeic yiemc mi'aqv. Taan taux da'nyeic yiemc naaic waac bun doic yaac naaic duqv ndo nyei. Yie mbuo koi hnyouv daaih taan mbuox doic nyei jauv yaac taan duqv ndo nyei, weic zuqc maaih sienx hnyouv nyei jauv. Yie mbuox liuz meih, meih yaac mv la'guaih dorh yie nyei waac mingh taan mbuox ganh dauh, dongh wuov mv horpc nyei jauv, dongh haih zoux cuotv sic, haih cuotv waac-huv, haih zoux bun mienh ndau wuov bieqc dorngc hnyouv mbuo fai zoux bun mienh ndau wuov nyei mangc piex mbuo nyei jauv naaiv. Dongh mbuo sienx hnyouv wuov laanh mienh ninh tengx mbuo gem jienv, tengx mbuo gem jienv dongh mv horpc zuqc gorngv nyei dorngx naaic ninh liemh mv gorngv. Ninh tengx mbuo zorc mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei jauv ninh tengx mbuo zorc, aengx buang mbuo, aengx ceix mbuo, aengx tengx mbuo faaux. Da'nyeic yiemc nor ninh mingh taux naaic mi'aqv. Naaiv deix mienh haih benx ninh mbuo nyei a'nziaauc doic, haih benx ninh mbuo nyei hmuangv doic, haih benx domh mienh, haih benx jiu-baang doic, haih benx fin-saeng. Mv baac mv zeiz dauh dauh nduov wuov. Maaih deix mbuo ganh nyei domh mienh mv baac mbuo zungv mingh mv taux da'nyeic yiemc. Maaih deix benx jienv mbuo nyei hmuangv doic mv baac mbuo mv sienx hnyouv ninh nor, mbuo liemh mingh mv taux da'nyeic yiemc, mingh mv taux da'nyeic nzangh, mingh taux nduov wuov da'faam nzangh hnangv mbuo dingh aqv. Mv nduov mbuo bieqc ndo jiex wuov kang aqv. Za'gengh ndo jiex, yiem ga'ndiev ndoqv jiex wuov kang se koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Koi nzengc hnyouv nyei jiu tong naaiv aqc duqv njiec taux mv nzangh. Maaih deix mingh duqv taux da'faam nzangh gauh camv aeqv, ziangx mi'aqv. Haiz mingh duqv taux da'yietv nzangh nyei jiu tong nor, ninh za'gengh ndo haic. Naaiv se benx ndo jiex caux ziepc zuoqv hnyouv nyei jiu tong wuov nzangh aqv. Mv maaih aengx gauh ndo naaiv aqv, mv maaih aengx gauh ndo wuov muonc naaiv aqv. Wuov laanh mienh maiv maaih haaix nyungc gem jienv fai bingx jienv yiem hnyouv aqv. Maaih haaix nyungc naaic ninh za'gengh haiz ndo wuov koi hnyouv gorngv duqv nzengc, bung laangc gorngv duqv nzengc. Ninh koi nzengc ninh nyei hnyouv yiem aqc jiex nyei dorngx, yiem kouv jiex nyei dorngx, a'hneiv orn-lorqc njien-youh jiex nyei dorngx, ninh gengh bungx hnyouv daaih gorngv duqv nzengc. Maaih deix ninh zoux daaih mv benx nyei sic, hnangv ninh zoux nyei sic ndongc haaix waaic, ndongc haaix nyaiv, ninh yaac mv gem aqv. Ninh haih bungx laangc nyei gorngv cuotv nzengc daaih. Yie gengh ndo wuov dorngc aqv, yie dorngc zoux nyungc, yie mingh ndo wuov nimc mienh nyei jai, zorqv mienh nyei jaux, bueix mienh nyei auv fai hnangv nor naaic, ninh gorngv cuotv nzengc daaih. Ninh za'naaic bungx hnyouv mv maaih dorngx oix zuqc gem, mv maaih dorngx oix zuqc bingx aqv. Ninh maiv maaih dorngx nyaiv. Meiv Guoqv nyei waac benx hnangv ndo wuov, benx hnangv wuov laengh gaengv nyei hnyouv. Laengh gaengv nyei hnyouv se yie nyei hnyouv naaic ndo wuov nyei hnangv mbuo mv zuqc lui-houx nor. Mv hnangv mbuo mv zuqc lui-houx nor, laengh gaengv nyei yiem yaac duqv, yie mv zuqc nyaiv haaix nyungc aqv. Weic zuqc yie bungx hnyouv meih taux norm bouc, yie maaih nyei haaix nyungc naaic meih oix hiuv gunv naaic, yie mbuox nzengc meih, yie yaac mv bingx, gorngv nyei waac yaac gengh zien. Ninh za'gengh koi nzengc ninh nyei fiem-jei, biux mengh dongh wuov mienh naaic nyei waac fai oix hiuv ninh nyei waac mi'aqv. Naaiv benx ndo haic, za'gengh benx ndo jiex nyei dorngx. Ninh maiv zuqc mbungh haaix nyungc fai nzauh heix taux muangx ninh nyei mienh haih gorngv doqc ninh. Mv gunv meih oix gorngv doqc yie yaac baac, yie za'gengh bungx laangc mbuox meih aqv. Meih oix mangc piex yie yaac sueih binc. Yie gengh ndo wuov nyei ziepc zuoqv nyei laangh fim mbuox meih aqv. Weic zuqc ninh za'gengh sienx nzengc wuov laanh mienh nyei hnyouv mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, i hmuangv nyei jiu tong horpc zuqc yiem da'feix caux da'hmz nzangh. I hmuangv nyei jiu tong horpc zuqc yiem da'feix caux da'hmz nzangh. Da'faam nzangh naaic mbuo guenx mi'aqv. Da'faam nzangh naaic mbuo guenx mi'aqv. Liuz aeqv, ndo wuov horpc zuqc bieqc taux da'feix nzangh hungh hec nyei, tov zuiz, horpc zuqc bieqc taux da'nyeic nzangh hungh hec nyei. Mv baac maaih mienh dorng jaa daaih. Ih zanc maaih deix yie gorngv jienv mbuo, maaih deix mbuo muangx jienv naaiv benx meih mbuo, meih mbuo nyei jiu tong, i hmuangv jiu tong naaic maiv haih mingh taux da'yietv. Gauh camv yiem da'faam hnangv. Maaih deix ih zanc zungv juangc jienv yiem, Meiv Guoqv nyei waac heuc roommates. Roommate se ndo wuov maiv haih bun nqoi doic daaih liuz aeqv, weic fu'jueiv fai weic domh mienh diex maac ndo wuov nyei, ndongc haaix yaac oix aapv jienv mbuo longc fai mbuo nyei hnyouv daaih mv buangv hnyouv mbuo nyei cai-doix mi'aqv. Yiem daaih la'guaih yiem doh jienv yiem wuov hnoi weic wuov hnoi hnangv. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo mv dungx leih doic dorng jaa daaih, mbuo i hmuangv maiv horpc zuqc leih doic. Liuz aeqv, Ging-Sou yaac mv bun mbuo leih, domh mienh diex maac yaac mv oix mbuo leih, fu'jueiv yaac hlo aqv. Mv baac i hmuangv gu'nyuoz naaic, meih yietc norm hnyouv, yie yietc norm hnyouv. Meih yietc nyungc eix leiz, yie yietc nyungc eix leiz. Liuz aeqv, juangc jienv yiem, gorngv maaih sou benx cai benx doix benx i hmuangv, mv baac jiu tong nyei jauv, koi hnyouv nyei jauv maiv mingh mv taux da'yietv nzangc aqv. Da'nyeic nzangc zungv mv maaih aqv. Kungx yiem da'feix nzangc fai ndo wuov da'faam nzangc hnangv, mbiouh jienv yiem mbu'ndongx nyei dorngx hnangv, njiec mv duqv taux ga'ndiev ndo nyei dorngx aqv. Maaih camv haic ih jaax hnoi, za'gengh camv. Dongh wuov maaih ziepc zuoqv hnyouv bun doic, haih ndorm zinh nziouv hmuangx maaih haaix nyungc ndo wuov nyei benx cuotv naaic, mbuo haih hungh hec nyei biu njiec da'yietv nzangc. Naaiv zoqc gau ih jaax hnoi za'gengh zoqc haic. Lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung. Meiv Guoqv deic-bung janx naaic ninh mbuo dorng jaa naaic ninh mbuo maaih Meiv Guoqv nyei waac heuc contracts. Ndau wuov nyei contract se benx laengz ngaengc waac, benx yietc zeiv sou. Ndau wuov nyei se gorngv meih dorng jaa caux yie nor, mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc naaic, meih ganh maaih meih nyei bank account, se ndau wuov nyei maaih nyaanh lamz nyei sou-daan. Yie ganh maaih yie nyei nyaanh lamz nyei sou-daan. Yie nyei nyaanh yiem yie nyei nyaanh lamz naaic, mbu'ziex meih yaac mv qiemx zuqc hiuv. Meih nyei maaih mbu'ziex yie yaac mv qiemx zuqc hiuv. Meih mv dungx daaih muoqv yie nyei nyaanh, yie mv muoqv meih nyei nyaanh. Liuz aeqv, i hmuangv gu'nyuoz aengx juangc jienv koi ganh yietc norm ca'lengc nyei ndau wuov daan, fai ndau wuov nyei bank nyei account, koi yietc norm daan daaih. Yietc hlaax nyieqc meih dapv mbu'ziex gouv bieqc naaiv, yie dapv mbu'ziex gouv bieqc naaiv, liuz aeqv, mbuo juangc jienv longc mv deix nyaanh hnangv. Aeqv, dongh yie ganh lengc jeiv nyei buonc wuov, meih mv dungx daaih naaic yie, meih nyei buonc yie yaac mv naaic taux meih. Aeqv, meih yaac mv dungx ndau wuov nyei, dinh hnoi mbuo dorng, mbuo bun nqoi doic nor, meih mv maaih leiz nzaeng yie nyei jaa-dingh, yie yaac mv mingh nzaeng meih nyei jaa-dingh. Meiv Guoqv deic-bung ih zanc janx ninh mbuo maaih dorng jaa, maaih naaiv nyungc leiz, njiec jienv sou nqaapv jienv yienx gorngv, mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc nor, mbuo laengz hnangv nor zoux hnangv. Liuz se gorngv mbuo leih doic nyei ziangh hoc nor, mbuo zuqc ei mv deix leiz. Hnangv naaic, mingh mv taux da'yietv yiemc. Haih mingh duqv taux da'nyeic yiemc zungv weih longx haic aqv. Da'yietv yiemc nyei naaic mingh maiv taux aqv, weic zuqc maaih dorngx corc gem jienv nyei, maaih dorngx corc bingx jienv nyei. Beiv hnangv mbuo i hmuangv gu'nyuoz, meih gorngv hnamv yie, yie gorngv hnamv haic meih. Mv baac maaih dauh aengx ndau wuov bun hnamv ganh dauh. Mbuo hanc sieqv hanc dorn, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox zoux bun mbuo jiex daaih nyei ziex hnyangx mbuo yaac jangx jienv yiem hnyouv, zanc jienv yiem hnyouv, mbuoqc mv duqv, mbuo yaac mv mbuox ninh. Hnangv naaic mbuo jiu tong nyei jauv dorh mbuo njiec mv taux da'yietv nzangc. Da'yietv nzangc naaiv za'gengh ndau wuov meih zoux dorngc yie ndongc haaix lauh, zoux dorngc ndongc haaix camv naaic, yie mbuox meih nzengc gorngv yie mbuoqc mv duqv fai dongh meih hnangv nor zoux bun yie, yie mbuoqc mv duqv nyei jauv, meih mbuoqc mv duqv yie nyei jauv naaiv, maiv dorngx bingx, maiv dorngx gem. Meih yaac wetv cuotv nzengc daaih mbuox yie, yie yaac wetv cuotv nzengc mbuox meih. Mbuo nyei an ga'naaiv siou jienv mbuo nyei kapv, siou jienv mbuo nyei faang ndongc haaix lauh wuov, koi cuotv nzengc daaih, mbuo doic hiuv duqv jaax nzengc mingh. Ndaangc haih mingh duqv taux naaiv deix i nzangc, naaiv se benx da'yietv caux da'nyeic nzangc nyei jiu tong nyei jauv nor, i hmuangv oix zuqc laanh hoqc hiuv laanh. Meih oix zuqc hoqc hiuv yie, meih oix zuqc bun noic yie, yie zuqc bun noic meih. Meih oix zuqc bungx hnyouv yie, yie oix zuqc bungx hnyouv meih. Liuz aeqv, meih yaac nyaangc yie, yie nyaangc meih. Meih dengv yie, yie dengv meih, laanh orn hnyouv laanh. Cingx daaih maaih guangc zuiz nyei jauv camv nyei. I hmuangv gu'nyuoz jangx jienv oc, mienh muoz-doic, oix zuqc maaih guangc zuiz nyei jauv camv nyei. Liuz cingx daaih haih dorh duqv mbuo mingh duqv taux naaiv da'yietv nzangc nyei jiu tong. Pou-tong mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo i hmuangv naaic mingh mv taux da'yietv nzangc nyei jiu tong. Hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc jiex camv aqv. Ndau wuov nyei, ndau wuov oix dorh mbuo setv yiem naaiv koi nzengc hnyouv nyei jiu tong liuz aeqv, hnangv naaic yie hnamv daaih dingh jienv ndaangc weic zuqc yie buatc ziangh hoc jiex camv nor, juix ziangh hoc jiex bun ndau wuov ninh mbuo i dauh fin-saeng liuz aeqv, aav dangh mbuo daaih ndau wuov setv mueiz nqa'haav nqaang i norm ndau wuov slides. Buatc ziangh hoc jiex camv deix, bun ziangh hoc daaih nqaang nzuonx bun Lai oc, Lai aac. O, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng camv orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux biaa nzangc nyei jiu tong yiem naaiv orqc. Dongh gorngv mbuo mv duqv muangx jiex, mv duqv hoqc jiex nor, jiex dauh mbuo hnamv daaih gorngv, benx aqc deix nyei weic mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv orqc. Aqc deix nyei weic mbuo mv nangc duqv kouv sou nzaangc nyei mienh fai nor nzunc baav mbuo mangc liuz nor aqc deix baav nyei bun mbuo, mv baac longx haic dongh mbuo bieqc daaih mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux jiu tong nyei jauv, yiem hmuangv doic nyei jauv. Hnangv gauh camv, gauh camv nor yie buatc taux gorngv mienh muoz naaic dongh ninh mbuo maiv maaih sic, maiv maaih nzaeng jaax, maiv maaih dongh wuov hmuangv doic oix bun nqoi aqv nor, ninh mbuo hnangv haaix nor, maiv maaih koi, maiv haih taux da'yietv da'nyeic wuov kang. Cuotv liuz gorngv, o, maaih sic la'nyauv nzaeng jaax oix guangc jaax loh. Nor cingx daaih yie koi gorngv meih hnangv naaiv, yie hnangv naaiv, orqc, meih hnangv nor, yie hnangv nor, yie oix hnangv naaiv meih yaac mv zoux bun yie, meih oix hnangv naaiv yie yaac mv zoux bun meih. Gauh camv nor dongh wuov coux mbaang nyei ziangh hoc fai biauv oix mbaang nyei ziangh hoc, cingx daaih hnangv naaiv nor, orqc, hnangv naaiv nor taan cuotv daaih. Fin-saeng buatc hnangv naaiv nor fai gauh camv nor. Lai aac, meih gorngv nyei zuqc nyei, hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv nor, meih longc wuov mba'mborng mborqv duqv zuqc ding nyei m'nqorngv aqv, gengh mborqv duqv zuqc haic aqv. Hnangv naaiv nor mienh muoz, mbuo mv zeiz zuov biauv mbaang, coux mbaang liuz maaih maanc koi hnyouv. Liuz ziex nzunc mbuo gorngv taux mbuo oix goux jienv mbuo hmuangv doic, lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac oix goux jienv mbuo hmuangv doic, bun mbuo hmuangv doic wuonv nyei. Mbuo yaac bun mbuo haih laanh bieqc hnyouv laanh wuov nyungc aqv. Weic bun nqox haih bieqc hnyouv auv, auv haih bieqc hnyouv nqox nor, mbuo maiv dungx la'kuqv naaiv kang orqc, maiv dungx la'kuqv naaiv kang biaa nzangh nyei jiu tong orqc. Hnangv nor ga'kaeqv hnangv nor buatc taux naaiv deix biaa nzangh nyei jiu tong. O, fin-saeng njaaux jienv mingh laah, fin-saeng njaaux jienv mingh, yie hnamv jienv taux nyei hmuangv doic caux nyei m'sieqv dorn, yie mbuo i dauh jiu tong doqc haaix kang taux haaix kang, daaih jangx jienv naaic mingh aqv. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh mienh muoz yiem naaiv muangx, mv baac da'haav fin-saeng njaaux jienv mingh, mv baac mbuo hnamv jienv taux mbuo nyei hmuangv doic. Hnamv caux yie, hnamv caux nyei m'sieqv dorn, yie haaix nor caux ninh jiu tong, yie haaix kang, caux yie haaix kang, yie haaix kang. Naaiv nzunc baav yie jiu tong yiem da'feix wuov kang fai da'hmz wuov kang fai nyei m'sieqv dorn jiu tong caux yie benx da'nyeic wuov kang fai. Naaiv yie mbuo zuqc daaih yietc dauh maaih yietc kang nyei jiu tong naaiv haiz mv doix dangc aqv. Nzunc baav jangx fin-saeng gorngv butv qiex aqv. Mbuo naaic hnangv gorngv ninh zungv daaih koi hnyouv caux mbuo gorngv waac, maaih hnyouv jauv caux mbuo gorngv ndo nyei. Mv baac nzunc baav naaic mbuo mv muangx, gorngv zuqc dangh, zuqc dangh, zuqc dangh. Dangh ninh butv qiex naaiv, nzunc naaiv mbuo mingh naaic, gorngv loh, ninh maiv gorngv, ninh qaqv naaic ninh maiv gorngv. Zinh jangx yie gorngv ziangh hoc naaic meih mv muangx, ih zanc yie mv gorngv loh, ziangh hoc jiex mi'aqv, ziangh hoc jiex mi'aqv, ziangh hoc jiex mi'aqv. Hnangv nor, gorngv maah, gorngv maah, nzunc naaiv daaih zuqc mangc dangh, lorz dangh ziangh hoc, se daaih oix zuqc hnangv fin-saeng gorngv nor, zorqv zaux ziemx njiec wuov wuom-ndoqv, mv gaax taux fai mv taux, taux fai mv taux. Se gorngv haaix taux o, mv nzunc naaiv gorngv duqv nor, ninh gorngv. Baac nzunc baav naaic ninh gorngv waac naaic ninh za'gengh gorngv hnangv gorngv oix koi hnyouv gorngv nyei mv baac mbuo mv zeiz gorngv mv muangx lorqc, mv baac mbuo muangx nyei mv baac mbuo maiv mangc hmien aqv. Mbuo muangx naaic hmien, mangc jienv ganh bung mv baac m'normh muangx nyei. Ninh gorngv, meih zuqc mangc jienv nyei hmien gorngv, mv zeiz mangc jienv deic-bung gorngv naaic nor, ninh mbuo mv gorngv aqv. Ninh mbuo mv koi hnyouv loh. Ninh mbuo mv koi hnyouv, ninh mbuo gorngv daaih ninh mbuo sekv nyei, ninh butv qiex biaux. Laangh hiuv duqv gorngv meih ni, meih hnangv nor, meih hmuangv doic fai, meih caux meih hnangv nor. Lengc jeiv nyei hnamv taux orqc, nzunc baav m'sieqv dorn naaic, mv deix m'sieqv dorn, m'sieqv dorn yietc zeiz, m'jangc dorn yietc zeiz orqc. Mbuo horpc zuqc koi hnyouv mingh taux da'nyeic kang koi hnyouv nyei jiu tong, fai koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Gauh camv nor, ninh mbuo maiv gorngv orqc, maiv gorngv, o, nzunc baav orqc mbuo zoux nyungc-nyungc baav haaix nyungc dongh ninh mbuo maiv oix fai, naaiv se gorngv taux mbuo ganh nyei hmuangv doic fai mbuo nyei hmuangv doic yietc zeiz orqc. Mbuo se gorngv m'jangc dorn mingh zoux yietc nyungc m'sieqv dorn haiz maiv oix fai, maiv oix nor mbuo oix zuqc koi hnyouv nyei jiu tong. Se dingc hnoi mbuo yiem wuov norm ziangh hoc dongh ninh zoux nyei mbuo mv buangv hnyouv nor, nzuonx biauv daaih mbuo horpc zuqc koi hnyouv gorngv, o, meih hnangv naaiv zoux se mv horpc oc, horpc zuqc koi hnyouv. Mv baac jiex nzunc naaic ninh mbuo maiv koi hnyouv, mv baac siou jienv yiem hnyouv, deix zoux baamz fai dingc hnoi zoux baamz cuotv daaih fai orqc, zoux baamz fai siou yiem jienv hnyouv mv gorngv weic mbuo yaac mv hiuv orqc. Nzunc baav yietc dauh zoux yietc dauh, ninh yaac mv bieqc hnyouv gorngv, o, yie hnangv naaiv zoux naaic, meih mv buangv hnyouv fai orqc? Meih mv buangv hnyouv. Se gorngv mbuo i hmuangv naaic maaih mv buangv hnyouv fai yie, meih, auv zoux yietc nyungc dongh auv zueiz nyungc dongh nqox buatc liuz haiz mv oix nor, mv zeiz siou jienv hnyouv, mv zeiz nzuonx daaih zoux baamz, fai nqox zoux hnyungv yietc nyungc dongh auv buatc liuz mv oix nor, nzuonx daaih mbuo horpc zuqc koi hnyouv jiu tong liuz bun mbuo hiuv liuz, o, yie ziouc hiuv duqv gorngv dih nzunc mv nyungc dongh meih gorngv liuz meih mv oix nor, yie laengz, yie ziouc hiuv duqv gorngv yie mv zuqc zoux fai yie mv mingh zoux aqv, fai meih oix hnangv haaix nor bun yie zoux. Nzunc baav naaic mbuo maiv koi hnyouv nor ziouc maiv hiuv. Liuz aqv, nqa'haav setv mueiz daaih kungx hnangv nor maaih la'nyauv nyei jauv oc, zoux baamz oc, zoux baamz gorngv baamz, zoux baamz fai gorngv baamz wuov nyungc. Hnangv naaic deix meih gorngv deix nyungc, meih gorngv naaic longx haic. Meih gorngv deix meih nyungc zeiv dongh meih ganh buangh zuqc meih nyei buonc maaih nyei fai? Koi hnyouv, koi hnyouv gorngv da'nyeic kang. Koi hnyouv gorngv da'nyeic kang lorqc. Liemh zeih jangx, liemh zeih jangx hnangv nor, maaih nyei. Fin-saeng zeiz nyei fai nzunc baav nor fin-saeng oix zuqc nor tov dangh hnamv daaih fin-saeng nzuonx mingh nor fin-saeng oix porv mengh oc, ganh norm aengx maaih i norm slide njiec fin-saeng haih porv mengh, yie oix naaic fai youc benx waac-naaic bun fin-saeng yietc zeiz fai lorqc. Hnangv naaic nor, mienh muoz, meih mbuo fiev deix daaih bun yie mbuo hiuv deix yietc duqv nyei oc. Gorngv meih mbuo hnangv haaix nor buangh liuz, hnangv naaiv maaih deix gorngv, o, zien haic hnangv gorqv-kaeqv gorngv nor orqc. Hnangv naaic nor, ชมพูนุช orqc, ninh gorngv zien haic. Mv dauh ninh gorngv, zei haic oc, fin-saeng kaeqv aac nor orqc. Liuz aengx maaih ziex dauh ninh duqv gorngv taux hnangv naaiv nor. Hnangv nor dangh hnamv daaih nzuonx nqa'haav nqaang nor dangh fin-saeng haih gorngv nyei, mv baac oix gorngv fin-saeng mv gaengh duqv mbenc yie naaic nor, zeiz nyei hnangv jiex gorngv nor, mbuo gauh camv nor kungx mv horpc hnyouv fai horpc zuqc koi hnyouv mv baac mv zeiz zoux baamz wuov nyungc. Orqc, hnangv naaic nor fin-saeng tov tengx jaa deix dien naaiv norm dorngx. A'hneiv dauh norm ziangh hoc weic zuqc mbuo buangh mv norm qangx ndo wuov, ninh mbuo gorngv daav hlieqv naaic oix zuqc bangc dongh wuov hlieqv jorm nyei ziangh hoc, hlieqv siqv nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih haih daav duqv benx longc. Gorngv mbuo yietv zuov ninh namx mingh nor, mbuo mborqv hlieqv naaic baeqc baeqc ndortv qaqv hnangv, mbuo maiv haih daav mv benx longc. Ninh mv deix biaa nzangc nyei jiu tong naaiv, mbuo i hmuangv gauh camv naaic, bieqc hnyouv fai oix biu bieqc haaix nzangc nyei jiu tong naaic, ndo wuov nyei, meih yaac mv hiuv, yie yaac mv hiuv. Mv baac yiem deix mbuo yietc laanh mienh hnangv haaix nor dingc hnyouv. Meiv Guoqv nyei waac se heuc priorities. Priorities naaic, mbuo dorh daaih mbaih gorngv haaix nyungc gauh longc jienv bun mbuo. Auv-nqox doic naaiv mbuo prioritize mbuo longc jienv nyei jauv fai mbuo nyei priorities, mbuo funx gorngv haaix nyungc gauh longc jienv, haaix nyungc oix zuqc zoux ih zanc, haaix nyungc an njiec duqv nyei, haaix nyungc an njiec lauh deix maanc daaih zoux duqv nyei wuov, mbuo mbaih nyei jauv naaic ninh mv fih hnangv. Se gorngv haaix nyungc yietc norm houx-dauh naaic ninh longc jienv bun auv wuov norm ziangh hoc, mv baac haiz mv longc jienv bun nqox, nqox haiz an njiec duqv nyei, hitv deix dangh maanc daaih gorngv duqv nyei, hitv deix maanc daaih zoux duqv nyei, mv baac auv gorngv maiv duqv, oix zuqc ziangx ih zanc. Ninh hnangv nor, mbuo yietc dauh mingh, yietc dauh mingh yietc nzangh, yietc dauh mingh yietc bung, wuov dauh oix mingh mv yiemc, wuov dauh oix mingh mv yiemc liuz nor, daaih zoux bun mbuo mv bieqc hnyouv doic gorngv, ei, norm ziangh hoc naaiv meih oix ndo wuov bieqc haaix nzangh nyei jiu tong, ei, norm ziangh hoc naaiv yie yiem jienv haaix nzangh nyei jiu tong hnangv, yie mingh ga'ndiev ndo kang naaic mv gaengh duqv, yie corc maaih dorngx gauh jienv naaic oix zuqc liuc leiz ndaangc naaic. Dongh naaiv zoux bun mbuo pioux. Mv baac se ndo wuov maaih dauh baav naaic ninh mv buangv hnyouv nyei jauv nor, ninh mv gorngv cuotv nzuih. Liuz aeqv, ninh mbuoqc mv duqv, ninh siou yiem hnyouv. Siou yiem hnyouv daaih liuz aeqv, ninh oix bun mbuo fingv, oix bun mbuo hiuv naaic aeqv, ninh maaih deix butv cuotv ga'qiex, maaih deix ninh ndo wuov zoux hmien hmuangx, maaih deix ninh mborqv naaiv mbui mborqv wuov mbui, bieqc caeng dangx ndo wuov zoux haaix nyungc yaac mbui, guon gaengh yaac mbui, koi gaengh yaac mbui, zoux haaix nyungc yaac mbui, ninh siou yiem hnyouv, weic ninh mv buangv hnyouv mbuo liuz, ninh mv gorngv cuotv nzuih, mv baac ninh biux mengh cuotv yiem ga'qiex, biux mengh cuotv yiem eix leiz. Maaih laanh baav mienh nor, ninh hnangv nor, liuz oix, ndo wuov oix tov mbuox gorngv, gauh longx nor lorz qangx daaih caux jienv mbuo nyei cai-doix gorngv horpc, weic zuqc mbuo butv ga'qiex naaic hnangv wuov Janx-Taiv deic-bung maaih nyei oc, maaih nyungc wuov heuc, mbuo heuc gaengh qiex fai wuov อึ่งอ่าง wuov. Mbuo heuc gaengh qiex fai haaix nyungc wuov, ninh mv horpc hnyouv daaih fai ninh buatc ndo wuov ninh wangv daaih haih zoux bun ninh nor, ninh mv ndongc wuov hlo, mv baac ninh longc qaqv zungx ninh ganh daaih hlo gau mbong mbong nyei wuov. Ganh norm deic-bung naaic mv maaih, yiem Meiv Guoqv deic-bung yaac mv maaih, ganh norm guoqv mv maaih, yiem mbuo Esie deic-bung naaic maaih naaic nyungc gaengh, ndo wuov gaengh cui qiex, gaengh mv baac ninh cui ninh ganh nyei qiex wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo i hmuangv gu'nyuoz naaic, ndo wuov maaih dorngx mv horpc hnyouv daaih liuz, mbuo mv gorngv cuotv, mbuo qaqv cui mbuo ganh hnangv nor, dangh mbuo ganh gengh duqv duqv nyei hlo gau mbong mbong nyei. Liuz aeqv, yietv maaih deix haaix nyungc laic baqv zuqc nor, ninh pongv dangh huv mi'aqv loh. Wuov nzunc naaiv cuotv sic hlo dingc aqv, wuov nzunc naaiv mv zeiz hungh hec aqv. Hnangv nor, i hmuangv gu'nyuoz maaih dorngx maiv horpc nyei, za'gengh maiv horpc. Hnangv yie gorngv nor, i hmuangv yietc zei longc doic lauh, meih yietc zei maaih qangx zoux mun yie camv, yie yietc zei maaih qangx zoux mun meih camv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih en, maaih en bun doic, yietc zei longc doic lauh, mbuo yietc zei bun en doic gauh camv. Liuz aeqv, za'gengh maaih dorngx mv horpc, mv dungx siou, siou yiem hnyouv naaic mbuo gengh benx อึ่งอ่าง wuov norm ziangh hoc. Meih cui meih, meih cui yie, dangh meih yaac mbong faaux, yie yaac mbong faaux liuz nor, maiv, ndo wuov, maaih dorngx jiu tong aqv. Liuz aeqv, mv maaih haaix nyungc laic baqv mbuo nor, mbuo sen daaih manc-manc manc-manc fiu jienv mingh aqv. Dangh maaih haaix nyungc laic baqv zuqc nor, meih gengh pongv mbeux norm ziangh hoc nor kouv dingc aqv. Hnangv naaic, ndo wuov se bungx laangc nyei i hmuangv gu'nyuoz, ndo wuov liemh zeih wuov norm ziangh hoc oix butv butv duqv nyei, mv baac mv dungx butv ba'laqc lauh, weic zuqc Ging-Sou yaac njaaux mbuo mv dungx, ndo wuov siou lauh, mv dungx butv lauh. Liuz zorc mbuo ganh longx siepv deix, bungx mbuo nyei qiex cuotv, liuz mv dungx cui mbuo gauh kouv, yaac mv cui mbuo nyei cai-doix kouv, liuz yaac mv bun qangx Saadaan bieqc daaih ndo wuov zoux bun mbuo nyei hnyouv lunc. Yietc nyungc naaiv mbuo butv ga'qiex bun doic naaiv, dongh wuov mbuo qiex jiez bun doic norm ziangh hoc naaiv, Saadaan dongh norm qangx ninh haih daaih zoux bun mbuo nyei ga'qiex gauh beqv faaux, zoux bun mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh, haih laanh zoux dorngc laanh. Maaih dorngx horpc nyei, mv baac jangx jienv mv dungx benx gaengh cui qiex liuz nor, mbuo manc-manc haih bieqc hnyouv doic nyei lorqc. O, fin-saeng gorngv naaic za'gengh haiz zien. Nzunc baav naaic mbuo benx gaengh zungh qiex. Meih yaac zungx, yie yaac zungx, dongh nor mv gorngv mbuo biauv hlo nyei, mv baac buatc biauv faix nzengc, yie haaix norm dorngx yaac haih torngv dorngx nzengc. Meih ganh bieqc wuov norm qongx, yie ganh bieqc wuov norm qongx fai biauv hlo mv baac dorngx jangv, mv baac bieqc mingh i dauh zueiz jienv nor haiz dorngx hemx mi'aqv. Mv benx kuv yiem mi'aqv. Weic zuqc meih yaac zungx hlo, yie yaac zungx hlo daaih mbengx jienv ndor. Maiv qangx. Fu'jueiv maiv lamh dorngx yiem loh, meih yaac zungx hlo, yie zungx hlo, fu'jueiv daaih zuotc haav gorqv. Za'gengh hnangv naaiv nor mbuo zuqc maaih hnyouv nor bungx qiex daaih gorngv oc, bungx qiex daaih gorngv. Laengz zingh fin-saeng. Ok, hnangv nor laengz zingh oc fin-saeng aac. Hnangv nor mienh muoz mbuo jangx jienv oc, mbuo yiem hmuangv doic gu'nyuoz longc jienv jiex nor mbuo maaih nyungc maiv bieqc hnyouv doic nor mbuo oix zuqc maaih naaiv oc, koi hnyouv nyei jiu tong. Liuz aengx gauh longc jienv longx jiex, se gorngv mbuo koi nzengc hnyouv nyei jiu tong weic bun mbuo haih hiuv duqv doic camv, liuz weic mbuo haih hiuv duqv laanh hiuv duqv laanh, liuz mbuo ziouc haih zoux duqv horpc jaax oc. Hnangv naaiv nor, mbuo aengx daaih daaih ziangh hoc yaac zunc jienv mingh nor, mbuo aengx bun oc fin-saeng aengx borqv jienv mangc gaax yiem aengx maaih nzutv zunv yiem naaiv ih muonz nyei njaaux nyei jauv oc. Mbuo mienh muoz aac, ndaangc fin-saeng oix njaaux nor, se gorngv mbuo maaih hnyouv oc, gunv fiev daaih naaic duqv nyei oc, fiev deix naaic liuz dangh mbuo haih naaic deix fin-saeng oc. Yiem naaiv mingh nor, mienh muoz doic gunv ndo wuov bungx laangc nyei, bun waac naaic bieqc duqv nyei oc. Se gorngv ziangh hoc mv gaux dau nor, yie laengz jienv da'nyeic nzunc mbuo aengx borqv dau jienv mingh, mv baac gorngv ziangh hoc gaux nor, daaih a'hneiv nyei dau. Se gorngv fungx waac naaic bieqc daaih liuz wuov, yie mbuo zipv mv hingh, bungx ndortv nor yaac mv dungx qiex jiez oc. Yie mbuo aa deix aengx lorz qangx doqc mangc liuz, daaih a'hneiv nyei dau jienv mingh. Koiv nzengc hnyouv nyei jiu tong oc, mbuo setv yiem ndau wuov dongh ndo jiex nyei wuov yiemc nyei jiu tong liuz aeqv, mbuo hnamv, yie tov zuiz lorqc ndau wuov, yie njaaux nyei maaih deix ninh bieqc benx Meiv Guoqv nyei waac gorngv theories. Ninh bieqc benx ndo deix nyei liuz nor, zoux bun mienh muoz-doic oix njormh deix mv bei. Mv baac se yie hnamv jienv gorngv oix bun mbuo, weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv se weic ninh maaih yietc nyeic, ninh maaih jauv-louc hnangv nor daaih liuz bun mbuo hnangv nor bieqc hnyouv. Za'hec mienh muoz-doic maiv haih mingh lorz mv duqv ganh norm dorngx hoqc, mv haih lorz mv duqv ganh norm dorngx tengx mbuo bieqc hnyouv taux weic haaix diuc oix zuqc laanh hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv laanh yiem mouz norm qangx, mouz norm ndau wuov jiu tong nyei ziangh hoc. Oix maaih longx nyei jiu tong, mbuo oix zuqc maaih muangx caux haih corngh. Ninh Meiv Guoqv nyei waac gorngv key words, dongh wuov longc jienv nyei waac, longc jienv nyei ndau wuov force se, da'yietv se longc hnyouv muangx liuz aeqv, oix zuqc haih corngh. Mv gunv mbuo longc hnyouv muangx mv baac mbuo corngh dorngc nor, aav dangh mbuo dau ninh dorngc mi'aqv, dau ninh mv zuqc mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo njiec taux ga'ndiev wuov nzangh, aav dangh liemh zeih dorh mbuo daaih baetv faaux gu'nguaaic da'faam da'feix nzangh. Gengh jienv nyei yiem deix mbuo haih longc ziangh hoc ndongc haaix lauh, haih bieqc duqv ndongc haaix ndo, bieqc duqv taux ndongc wuov ndo liuz, mbuo zuqc haih yiem duqv horpc. Gorngv mbuo yiem mv horpc wuov nor, aav dangh mbuo nyei cai-doix ziangh haic fongv mbuo cuotv yiem nzangh, aengx bieqc ganh nzangh. Fai mbuo tiuv hnyouv, meih naaic caux yie gorngv duqv ndongc naaiv horpc doic hnangv, mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv taux naaiv mi'aqv. Mv nzunc meih aengx hnangv nor gorngv cuotv daaih nor, yie yaac mv sienx hnyouv meih aqv, yie yaac mv bungx laangc meih aqv. Hnangv naaic yie mv gorngv mingh wuov douc aqv. Mbuo haih biu bieqc biu cuotv, suiv bieqc suiv cuotv yiem mv deix dorngx naaic camv nyei. Mbuo yietv bieqc taux yietc nzangh mingh nor, gorngv mbuo haih muangx, mbuo haih corngh nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv yiem wuov nzangh lauh deix nyei. Gorngv mbuo mv haih muangx, mv haih corngh nor, ndau wuov bieqc da'yietv nzangh mingh yiem dangh hnangv aengx cuotv da'nyeic nzangh, cuotv da'nyeic nzangh yiem dangh hnangv aengx cuotv da'faam da'feix nzangh yaac maaih. Hnangv nor ciex daaih longc jienv se mbuo zuqc haih muangx mienh gorngv nyei waac. Da'nyeic oix zuqc haih corngh duqv horpc. Mbuo ganh yaac mv dungx zoux fiem-fingx ba'laqc muonc jiex ndaangc, yaac mv dungx zoux ba'laqc cou jiex ndaangc. Se gorngv maaih dauh ba'laqc muonc haic nor, zoux bun cou wuov dauh kouv hnangv mbuo hoqc jiex daaih. Se gorngv cou wuov dauh ba'laqc cou haic nor, zoux bun muonc wuov dauh ninh kouv. I hmuangv dorng jaa daaih mbuo nyei eix leiz fiem-fingx naaic daaih maiv fih hnangv nzengc doic. Se gorngv nqox ba'laqc cou haic zoux bun auv kouv nor, nqox yaac oix zuqc fingv yiem naaiv, oix zuqc zorc deix mbuo ganh weic auv. Se gorngv auv ba'laqc muonc haic, zoux bun ndau wuov mienh yaac kouv, zoux bun mbuo ganh yaac kouv nor, mbuo oix zuqc hoqc tiuv deix. Gorngv meih mv kangv tiuv, yie mv kangv tiuv nor, mbuo i hmuangv dorng jaa nyei jauv daaih yietc liuz hnangv nor hnangv. Yietc liuz hnangv nor hnangv, mv maaih haaix nyungc siang. Hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv, You are the same monkey as yesterday, today, and tomorrow. Se gorngv mbuo mv tiuv nor, meih daaih benx wuov dauh, ndau wuov loz-mbing hnangv. Jiex daaih wuov dauh mbing yaac daaih dongh meih, ih hnoi wuov dauh mbing yaac dongh meih, njang hnoi meih daaih dongh dauh mbing hnangv. Meih daaih maiv haih fingv haaix nyungc aqv. Yie daaih yietc liuz kouv weic meih hnangv, meih norm eix leiz fiem-fingx naaic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hoqc tiuv deix, oix zuqc hoqc zieqv deix mbuo ganh, oix zuqc hoqc zaah deix mbuo ganh. Gauh camv nor, ndau wuov nyei mbuo mingh muangx mienh njaaux mbuo naaic, hnangv jang wuov gorx-kaeqv gorngv nor, mbuo muangx jienv mingh, mbuo dorh mbuo ganh daaih beiv mangc gaax, yie yiem zuqc haaix norm dorngx, yie yiem zuqc haaix nzangv. Liuz aeqv, dongh haaix norm dorngx wuov yie ziangv taux yie, yie oix zuqc zorc fai, yie oix zuqc tiuv fai. Yiem naaiv muangx nyei mienh mbuo maaih zanc norm ziangh hoc maaih 180 lengh. Mv baac yie mv hiuv duqv gorngv dauh dauh za'gengh hnangv nor muangx weic bieqc hnyouv fai. Fai maaih deix mbuo muangx weic mbuo nyei auv oix mbuo caux jienv muangx, maaih deix mbuo nyei nqox oix mbuo caux jienv muangx, la'guaih zueiz caux jienv muangx hnangv. Muangx jienv mingh mienh gorngv haaix norm dorngx oix kuh jatv se jatv dangh. Ndau wuov nyei haiz mv kuh muangx naaic yaac mv zuqc muangx. Liuz aqv, aav dangh mienh gorngv baac liuz ziouc naaic ziangx mi'aqv, benx hnangv wuom jiex aapc jiex daanx nor, baac mi'aqv. Fai bieqc mv bung cuotv, cuotv mv bung. Ndau wuov nyei yie mv zeiz gorngv doqc mbuo muangx nyei mienh, mv baac naaiv benx zien nyei sic, benx zien nyei waac. Caux yie juangc hoqc nyei horqc saeng, jiez gorn ndau wuov haih maaih 30 fai? Hitv deix setv mueiz taux ndaamv-dieh nor aengx zoqc jienv mingh, za'gengh taux hoqc dorng nyei ziangh hoc naaic aengx gauh zoqc. Liuz taux yie seix ninh mbuo nyei ziangh hoc, yie seix ninh mbuo naaic, dongh yie njaaux nyei kang-kang naaic, yie daaih ei naaic ndau wuov naaic ninh mbuo taux setv mueiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo saaix nyei ziangh hoc fai seix nyei ziangh hoc wuov, mv zeiz dauh dauh zipv duqv. Mv zeiz dauh dauh zipv duqv dongh yie njaaux nyei yietc nyeic, mv zeiz dauh dauh zipv duqv hnangv naaic. Naaiv mbuo maaih baeqv lengh nyei mienh, 200, jiez gorn mbuo maaih 200 lengh. Yie mangc jienv nyei jiez gorn naaic mbuo, jiez gorn naaic mbuo maaih 200 lengh. Mv baac hitv deix dangh setv mueiz nor mbuo maaih zoqc jienv zoqc, zoqc jienv mingh liuz, aav lamh deix jomc nor gauh zoqc. Hnangv nor, yie nzauh heix, mv gunv yie mbuo yie buo dauh mbenc nyei jauv njaaux ndongc haaix longx mv baac mv zeiz dauh dauh zipv duqv. Maaih mienh za'gengh longc hnyouv nyei zipv daaih, longc hnyouv nyei dorh daaih ceix ganh, zaah ganh, zorc ganh. Mv baac hnangv Yaagorpc mbuox mbuo nor, se gorngv mbuo ndau wuov muangx liuz hoqc liuz mbuo mv ei jienv zoux nor, da'hnangv mbuo mangc gingx nor, mangc liuz gingx aqv, dangh mbuo mingh ninh daaih ziangx mi'aqv, baac mi'aqv. Ndau wuov zungv la'kuqv mbuo ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor mi'aqv. Dongh naaiv yiemc mienh naaiv zoux bun mbuo nyei cai-doix kouv. Se gorngv mbuo muangx jienv nyei mienh ndau wuov mbuo mv beiv mbuo ganh, mv zorc mbuo ganh, mv tiuv mbuo ganh nor, zoux bun mbuo nyei cai-doix kouv. Mbuo haih mingh doqc Ging-Sou ndongc haaix lauh, mbuo haih muangx mienh njaaux mbuo mbu'ziex hnyangx, mbuo daaih za'gengh dongh wuov dauh mbing, ba'hnyangx yaac dauh mbing, ih hnyangx yaac dauh mbing, da'nyeic hnyangx yaac dauh mbing hnangv. Liuz zoux bun mbuo nyei cai-doix kouv, zoux bun mbuo nyei fu'jueiv kouv, zoux bun mbuo nyei ndau wuov jiu-baang doic kouv, zoux bun mbuo nyei laangz zaangc mienh kouv. Mbuo norm eix leiz fiem-fingx naaic daaih mv tiuv. Ndau wuov nyei hoqc hiuv ndongc haaix yaac mv tiuv, mienh njaaux ndongc haaix yaac mv tiuv. Hnangv nor naaiv gengh kouv haic, kouv haic bun mbuo, yaac kouv haic bun mbuo ndau wuov caux mbuo juangc yiem nyei mienh. Tov zuiz yie gorngv waac hniev nyei bun laanh baav mienh mv baac naaiv weic haaix diuc? Yie youx meih mbuo, yie nzorng meih mbuo fai? Se gorngv yie youx yie nzorng naaic, yie mv gorngv deix waac. Yie mv zuqc daaih taux naaiv daaih gorngv, mv baac oix bun mbuo fingv, oix bun mbuo bieqc hnyouv, oix bun mbuo zorc mbuo ganh kauv hoqc nyei jauv liuz ninh maaih longx faaux wuov nyungc. Tov bieqc hnyouv oc, mienh muoz-doic aac. Gengh yie gengh mv maaih hnyouv mbenc daaih ndau wuov gorngv doqc mbuo fai oix gorngv mun haaix dauh mv baac ndau wuov ndie naaic ninh, henv nyei ndie naaic ninh zungv ndongc haaix ndau wuov mbuo nyanc liuz ndau ninh haih nquin deix mbuo nyei. Hnangv naaic yie gorngv nyei waac maaih deix naaic za'gengh ndau wuov zoux bun mbuo haiz cuoqv zuqc dauh baav mbuo jiex jiex deix nyei mv bei, mv baac se za'gengh weic oix fingv mbuo. Hnangv naaic gorngv nyei mienh yaac oix zuqc haih gorngv, muangx nyei mienh oix zuqc haih muangx. Ninh maaih i bung. Kungx haih gorngv hnangv mv haih muangx ninh yaac mv maaih jiu tong. Kungx ndau wuov nyei maaih nduqc bung hnangv, ganh bung mv maaih ninh yaac mv maaih longx nyei jiu tong hnangv naaic. Gorngv nyei mienh yaac oix zuqc haih gorngv, muangx nyei mienh oix zuqc haih muangx, qiex, waac-norm, hmien mueic. Ih zanc COVID zorqv mbuo buang jienv hmien liuz aeqv, mingh buangh ga'nyiec mienh naaic gengh aqc duqv bieqc hnyouv ninh mbuo. Liuz naaiv ndau wuov nyei, ih zanc naaiv yie mbuo, yie njaaux sou yiem i norm hungh jaa nyei domh horqc dorngh. Maaih norm yie njaaux loz-hnoi zanc, maaih norm yie njaaux lungh zanc. Dongh njaaux lungh zanc norm domh horqc dorngh nor, ndau wuov nyei, maaih deix yie njaaux yiem biauv, yietc norm leiz-baaix maaih hnoi nor yie mingh buangh ninh mbuo yiem wuov horqc dorngh aqv. Liuz aeqv, ndau wuov nyei janx ninh mbuo mbenc ndau buang hmien nyei ga'naaiv daaih aqv, ndau wuov zoux bun naaiv nzuih cuotv daaih. Hnangv naaic ndau wuov fin-saeng nyei naaic lengc jeiv nyei, dongh yie gorngv waac nyei ziangh hoc nor ninh mbuo benx ndau wuov zeiv-gingx oc, mv zeiz gaav tong mv baac buang jienv hmien mv baac benx ndau wuov zeiv-gingx. Liuz aeqv, yie gorngv waac naaic ndau wuov nyei horqc saeng buatc yie nyei nzuih dongz, buatc yie nyei ndau wuov nzunc meix buatc nyei nzuih dongz. Hnangv nor naaic gauh, ndau wuov gauh tengx duqv ninh mbuo. Mv zeiz kungx haiz hnangv mv baac buatc fin-saeng nyei nzuih dongz nyei. I hmuangv gu'nyuoz mbuo jiu tong nyei ziangh hoc nor, mv zeiz kungx buatc ndau wuov m'zing fai buatc nzuih hnangv, mv baac ziangh norm hmien oix zuqc buatc nzengc. Ndau wuov nyei hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, mbuo i hmuangv mbuo gorngv waac mv zeiz huin jienv mv bung gorngv, mbuo nyei auv-jueiv yiem mv bung naaic gengh oix zuqc huin hmien mingh mangc jienv. Liuz hnangv nor gorngv naaic gauh bieqc hnyouv doic. Se gorngv kungx maaih dongh wuov ga'qiex, benx hnangv ga'qiex henv wuov dauh, dongh wuov ga'qiex hlo wuov dauh, ninh auv ninh longc, ninh haih longc ninh nyei ga'qiex hatc duqv nqox. Liuz nor ninh kungx longc ninh nyei ga'qiex hatc nqox hnangv nor, ndau wuov naaiv yaac mv doix Ging-Sou. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnamv naaic ninh mv zeiz ndo wuov kungx douh ganh duqv longx. Hnamv naaic ninh oix bun ganh dauh duqv longx caux jienv mbuo. Hnangv nor, ndo wuov nyei nqox, dongh wuov guenx dongz bouc aqv, ndo wuov nyei gorngv auv mv muangx nor longc ba'juonh fai ndo wuov nyei hinc ndo wuov beqv fai ciouv nyei ga'qiex cuotv naaic, nqox yaac oix zuqc tiuv deix mv deix. Weic zuqc hnangv nor zoux naaiv, zoux daaih bun ninh ganh duqv longx, zoux bun ninh oix jueiv kouv nor, naaiv yaac mv horpc. I hmuangv gu'nyuoz naaic mv horpc zuqc maaih haaix dauh hingh haaix dauh suei. Jangx jienv oc, yie tov setv norm slide mbuox mbuo gorngv, jiu tong nyei jauv naaic mv maaih, mv horpc zuqc benx maaih dauh hingh maaih dauh suei. I dauh zungv oix zuqc duqv fih ndongc. Ndo wuov nyei maaih dauh hingh maaih dauh suei nor hnangv haaix nor, mbuo juangc sin mienh, mbuo juangc maengc nyei mienh, benx hnangv mbuo zaaix bung, zaaix bung sin hingh, mbiaauc bung sin suei naaic hnangv haaix nor, ninh longx nyei fai mv longx bun mbuo nyei sin. Mbuo nyei i norm m'zing, maaih norm duqv hingh, maaih norm duqv suei, longx bun mbuo nyei sin nyei fai? Ninh maiv longx bun mbuo nyei sin. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo naaic ninh oix maaih, oix zuqc maaih doix-dangc, oix zuqc maaih fih ndongc, symmetrical, ndo wuov oix zuqc doix-dangc, ndo wuov oix zuqc fih ndongc. Hnangv naaic i hmuangv nzaeng jaax nyei ziangh hoc mv zeiz gorngv nzaeng taux maaih dauh hingh maaih dauh suei. Hingh wuov dauh ninh duqv saaix mi'aqv, ninh daaih puotv jienv ninh ba'dauh ninh duqv saaix mi'aqv. Suei wuov dauh hnangv juv nor maatv jienv dueiv biaux mi'aqv. Hnangv naaic ninh yaac mv longx mv tengx. Dorng jangx jienv oc, yie tov setv mbuo ndo wuov, bun mbuo hiuv duqv gorngv i hmuangv jiu tong maaih dorngx mbuo fih nzaeng nyei ziangh hoc naaiv mv zeiz nzaeng taux maaih dauh hingh maaih dauh suei, mv baac gorngv taux bieqc hnyouv doic. Se gorngv mbuo haiz mbuo cai-doix ninh za'gengh suei haic nor, ninh hnyouv mun, ninh ndortv hnyouv nor, mbuo aengx bun deix hnyouv qaqv ninh. Mv benx hnyouv oc, ndo wuov nyei, meih gorngv daaih nyei jauv yie mv bieqc hnyouv fai ndo wuov nyei meih hnamv dorngc yie mingh, meih cai dorngc yie mingh. Yie mv duqv hnangv nor zoux, yie mv zeiz hnangv nor gorngv meih, yie mv zeiz hnangv nor hemx meih, mv baac meih bieqc dorngc hnyouv mingh, mv nzunc naaiv meih bieqc hnyouv longx nor se longx aqv. Mbuo yaac oix zuqc gorngv deix waac orn hnyouv doic nyei. Mv zeiz gorngv ni, seix gaax maah, gorngv duqv henv haic maah, nzaeng gau mv nzunc naaiv suei mi'aqv ni. Naaic mbuo zorqv mbuo nyei cai-doix caaiv njiec liuz mbuo ganh bouh faaux, hnangv nor yaac maiv longx. I hmuangv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh mborqv jaax-zinh bun mbuo fih ndongc. Mbuo ganh mv dungx funx mbuo gauh jaaix mbuo nyei cai-doix. Mv dungx funx mbuo nyei cai-doix gauh zaanc mbuo. Haiz korv-fiqv haic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv bieqc hnyouv norm eix leiz. Nzaeng jaax nyei ziangh hoc maaih dauh oix nzaeng taux hingh liuz, ninh ndo wuov nyei oix duqv norm mengh gorngv, yie gauh guai meih, yie gauh henv meih, yie gauh hiuv meih, meih gauh hngongx yie, meih gauh mv mengh baeqc. Naaiv naaiv mv zeiz. Setv mueiz daaih mbuo gorngv horpc doic, bieqc hnyouv doic liuz, haiz mbuo nyei cai-doix mun ndortv hnyouv, oix zuqc aengx orn hnyouv zorc ninh nyei hnyouv. Jangx jienv, hnyouv mun nyei jauv gauh kouv gauh aqc jiex ndo wuov nyei sin zaangc mun. Hnyouv mun nyei jauv naaiv oix zuqc i hmuangv meih zorc yie zorc meih, mv maaih ndie, ndie-sai mv maaih ndie ei, ndie-sai mv maaih ndie zorc mbuo oc. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih njaaux mbuo taux oix zuqc ndo wuov nyei maaih muangx caux maaih ndo wuov corngh liuz oix zuqc maaih longc suonc hnyouv. Setv mueiz yie tov juix mv deix yie yiemc Ging-Sou bun mbuo liuz mbuo ziangx. Cong-Mengh Sou 12 zaang 15 mingh taux 17 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, mienh hngongx mienh zoux nyei sic ziux ganh nyei m'zing mangc zoux duqv horpc, mv baac cong-mengh mienh a'hneiv muangx mienh njaaux. Yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz dauh dauh qiemx zuqc mienh njaaux. Yie ganh naaiv, yie qiemx zuqc mienh njaaux yie camv gau. Maaih deix yie oix zuqc zuotc yiem yie nyei horqc saeng, maaih deix yie zuotc yiem ndo wuov yie nyei fu'jueiv, maaih deix yie zuotc yiem nyei guaav fun. Ih zanc yie mbuo maaih ndo wuov biaa dauh guaav fun. Liuz nyei guaav fun naaic, maaih dauh 1 hnyangx hnangv, maaih dauh duqv ndo wuov 4 hnyangx lengh. Maaih deix nyei guaav fun oix zuqc njaaux yie, baac zoux ong naaic ndo wuov oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Nyungc baav naaic yie mv bieqc hnyouv ninh, ninh mbuo oix zuqc njaaux yie. Ndo wuov nyei maaih deix ninh mbuo gorngv waac daaih liuz yie ndo wuov nyei muangx ninh mbuo nyei waac mv mengh baeqc nor, ninh waan ong nyei hmien, waan yie nyei hmien daaih mangc jienv ninh gorngv. Yie ganh benx fin-saeng njaaux leiz nyei mienh mv baac maaih qangx yie oix zuqc zuotc yiem ganh dauh. Guaav fun fu'jueiv faix nyei, mbuo yaac haih zuotc duqv nyei. Hnangv naaic, mv maaih haaix dauh guai gaux bouc mv qiemx zuqc hoqc hiuv, mv maaih yietc dauh. Cuotv liuz Yesu, gorngv taux mbuo baamh mienh, Hnangv nor, dauh dauh benx nqox nyei mienh, muangx jienv nyei mienh, tov meih mbuo hoqc muangx. Maaih deix mbuo zuqc ndau wuov zipv mbuo nyei auv-jueiv njaaux mbuo, maaih deix mbuo nyei fu'jueiv njaaux mbuo, maaih deix gu'nguaaz fun njaaux mbuo. Longx nyei jauv naaiv mbuo horpc zuqc zuotc, horpc zuqc hiuv nyei. Mv dungx gorngv funx gorngv mbuo ganh naaic hiuv gaux, bieqc hnyouv gaux aqv. 16 yiemc, mienh hngongx mienh yietv qiex jiez liemh zeih zieqv duqv aqv. Mbuo buatc nyei, mienh ndau wuov nyei zoux ga'naaiv hngongx nyei sic naaic, ga'qiex beqv nyei mienh, da'faanh ga'qiex beqv nyei mienh, mv muangx mienh njaaux, mv muangx mienh hatc, mv muangx mienh gorngv, mienh zoux leiz-baaix, mienh zunh deix doz, ndau baqv zuqc mbuo yaac gorngv qiex jiez naaic mbuo nyei auv mingh mbuox fin-saeng hnangv nor hemx mbuo, mingh mbuox fin-saeng hnangv nor mbenc doz daaih ndau wuov gorngv doqc gorngv baqv mbuo, ih hnoi mv mingh zoux leiz-baaix aqv. Maaih camv gau ziex dauh m'jangc dorn hnangv nor. Ndau wuov nyei zoux mienh hngongx mienh nyei sic. Mv baac guai nyei mienh zuqc mienh gorngv doqc corc hnangv maiv haiz nor. Ni, guai nyei mienh zuqc mienh gorngv doqc mv baac mbuo maaih noic diev hnangv jaax maiv haiz nor. Se binc ninh gorngv ninh naaic mv zeiz, se gorngv ninh nzang nyei mienh nor ninh mv hnangv nor gorngv. Ninh mv nzang nyei mienh ninh daaih hnangv nor gorngv. Tov zuiz. Yie oix longc deix nyungc zeiv bun mbuo duqv hiuv. Yie mv ceng yie ganh, yie mv maaih haaix nyungc longx yie zuqc taaih yie ganh, mv baac benx nyungc zeiv bun mienh muoz. Maaih mienh caux yie juangc gong zoux, juangc gong zoux liuz nor, nqa'haav mv dauh mienh naaiv ninh ndau wuov, ninh ganh zoux dorngc zoux daaih mv horpc. Liuz aeqv, ninh nyei gong-ziouv zorqv ninh cuotv gong. Zorqv ninh cuotv gong mingh aeqv, ninh laaic gorngv yie benx gox ninh wuov dauh. Ninh laaic gorngv yie mingh gox ninh nyei gong-ziouv liuz aeqv, gong-ziouv ndau wuov zorqv ninh cuotv gong. Nqa'haav ninh laaic dorngc mingh ninh fiev fienx daaih gengh hemx duqv yie doqc gau, fiev fienx daaih biauv naaic, dongh deix waac-waaic naaic yie mv haiz jiex. Dongh gorngv duqv ndongc naaic nyei waaic, ndongc naaic nyei gengh maiv benx muangx jiex nyei waac, ninh gengh haih gorngv duqv nzengc. Saauv daaih mbuo doqc naaic mbuo zungv haiz maiv haih doqc mv cuotv, weic zuqc ba'laqc la'hlopv jiex ndaangc mv benx muangx. Yie hiuv duqv gorngv ninh gengh laaic dorngc yie go dingc aqv. Mv baac yie hnangv nor zoux, ninh guai nyei lorqc, ninh fiev daaih liuz aeqv, ndau wuov nyei ninh mv an mbuox, ninh an ninh nyei mbuox hnangv dongh fiev daaih dauh naaic, ninh mv an ninh nyei mbuox, mv baac yie hiuv duqv longx deix deix. Yie buatc ninh, yie yaac maiv qiex jiez bun ninh hnangv jaax yie mv hiuv nor, mv guei mv goux mv hiuv nor. Ninh nqa'haav buatc ninh wingc gau kouv gau jiex ndaangc mingh liuz aeqv, yie mbuox ninh nyei mienh muoz, naaiv mv zeiz zoux weic yie, mv baac yie oix bun mv dauh mienh duqv longx, yie oix ndau wuov ceix ninh nyei hnyouv longx faaux. Tov meih mbuox mv dauh mienh gorngv ninh cuotv gong naaic, yie mv zeiz mingh gox ninh gong-ziouv. Yie liemh mv hiuv duqv gorngv ninh ziangh haaix cuotv gong, ninh hnangv nor cuotv gong, yie liemh mv hiuv deix. Yie hiuv yie yaac mv zeiz yie nyei buonc mingh gorngv taux naaic, weic zuqc Ging-Sou maiv bun leiz yie hnangv nor zoux. Tov meih mbuox mv dauh mienh duqv hiuv oc. Liuz mv dauh mienh yaac hiuv duqv yie benx zunh doz mienh yiem yie mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Zunh doz mienh aah, mbuo mv hnangv nor zoux nyungc ndau wuov baeqc zaqc hnyouv njuotv nyei jauv. Liuz ninh mingh mbuox mv dauh mienh muoz, mbuox ninh hiuv duqv liuz, gengh buatc ninh nyaiv gau, buatc ninh kouv dingc aqv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zoux longx bun mbuo win-wangv nor, mbuo win-wangv haiz ninh ganh dorngc daaih hnangv zorqv douz-taanx lorngx jienv ninh nyei nqorngv, buov ninh ganh nyei nqorngv nor. Ni, maaih ziex nyungc mbuo ndau wuov oix zuqc hoqc zaangv mbuo ganh. Gorngv mbuo haih bieqc hnyouv mienh nor, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv gorngv, m'dauh lov naaic ninh hnangv nor zoux mv nzang nyei sic, fai m'dauh m'sieqv dorn ninh zoux mv nzang nyei sic naaic, ninh gorngv deix waac ndongc naaic nyei la'hlopv fai mv benx bun yie naaic, naaic ninh mv za'gengh hnamv horpc. Se gorngv ninh hnamv horpc, zuiz maiv gunv ninh, aapv eix mv gunv ninh nor, ninh mv zoux naaic nyungc sic. Mbuo haih hnamv nyei mienh naaic, mbuo zuqc liemh zeih bieqc hnyouv mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo yaac maiv longc ninh nyei zuiz ndongc haaix hniev buatc bun mbuo, weic zuqc Tin-Hungh ganh mangc jienv nyei, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz haaix kang sic, haaix dauh naaic Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Ging-Sou nyei waac gengh mbuox duqv mbuo longx haic. 17 yiemc, haaix dauh gorngv ziepc zuoqv nyei waac kungx gorngv duqv zingx nyei hnangv, mv baac zoux jaav zorng-zengx nyei mienh gorngv gorngv-baeqc nduov mienh nyei waac. Cong-Mengh Sou 12 zaang 15 mingh taux 17 yiemc hnangv nor mbuox mbuo liuz setv mueiz. Cong-Mengh Sou 21 zaang 11 yiemc gorngv, huotv mienh nyei mienh zuqc dingc zuiz, maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh duqv cong-mengh. Cong-mengh mienh, Cong-mengh mienh duqv mienh njaaux, ninh jaa duqv wuonh zaang. Naaiv maaih eix leiz caux gorngv, kuonv mienh nyei mienh, mv daan zuqc mienh dingc zuiz hnangv, maaih deix mienh dorh mingh baatc mbuo oc, zuqc mienh ndo wuov dorh mienh baatc mbuo, weic zuqc mv maaih haaix wuov mbuo la'guaih gorngv cuotv nor, dangh ndo wuov maaih zorng-zengx nyei mienh nor dorh mbuo mingh gorngv nor, mbuo aengx gauh nyaiv aengx zuqc mienh baatc. Maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh duqv cong-mengh naaiv maaih haaix nyungc eix leiz. Naaiv eix leiz se mbuo ndo wuov nyei, mbuo hiuv nyei, mbuo ei jienv wuov zoux. Se gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo ndo wuov zoux dorngc nyei jauv naaic ninh mbuo dingc mbuo nyei zuiz mv hniev. Se gorngv mbuo hiuv liuz mbuo baac baac zoux nor, ninh mbuo dingc mbuo nyei zuiz gauh hniev. Hnangv naaic, se gorngv mbuo mv hiuv, mienh dorh jaa-sic daaih hoic mbuo nor, mv benx haaix nyungc, mv benx haaix nyungc, mbuo zoux hnangv nzunc baav hnangv mv hiuv nor yaac longx nyei. Nzunc baav hnangv ndo wuov mienh buatc mbuo naaic gengh se mv zoux mv nzang nyei sic, mv baac mbuo zoux mv nzang nyei sic weic Ziouv Tin-Hungh nor, longx nyei. Naaic mbuo siouc duqv diev duqv nyei. Cong-mengh nyei mienh duqv mienh njaaux liuz aeqv, mbuo nyei wuonh zaang aengx jaa camv faaux. Tov juix deix waac bun mienh muoz-doic, juix deix Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc hoqc hiuv, mbuo mouz laanh mienh yaac qiemx zuqc ndo wuov zatv ganh njiec bun mienh njaaux mbuo. Mienh njaaux nyei jauv longx nyei dorngx naaic mbuo gunv zipv daaih, gunv zipv daaih liuz aeqv, hoqc zorc jienv mbuo ganh mingh. Yietc nzunc zorc duqv nzengc fai zorc mv nzengc lorqc. Yietc muonz lungh njang zorc duqv nzengc fai zorc mv nzengc lorqc. Mbuo longc ziangh hoc manc-manc zorc jienv, zorc jienv, zorc jienv mingh, aengx bun mbuo nqa'haav hingv haih bieqc hnyouv doic gauh longx, liuz haih njang-laangc Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo dorng jaa nyei jauv. Jiex nor mienh muoz, mbuo laengz zingh haih fin-saeng orqc duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux mbuo nyei hmuangv doic nyei jiu tong. Mbuo hnangv nor haih maaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo oix zuqc maaih wangc siangx nyei jiu tong. Liuz ih muonz fin-saeng yaac dorh mbuo daaih hnangv mangc taux hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong mbuo hnangv haaix nor oix zuqc jiu tong. Se hnangv naaiv nor oc. Ih muonz mbuo dorh jienv naaiv biaa kang orqc nyei jiu tong yiem mbuo hmuangv doic nyei jauv, mv dungx guangc orqc, dorh daaih longc yiem mbuo hmuangv doic. Ih zanc mbuo mangc gaax mbuo ganh nzuonx daaih zaah mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic, mbuo yiem da'hmz kang hnangv beih zaangc nyei jiu tong hnangv fai jiu tong ga'nyiec beih hnangv fai, fai da'feix kang mboux ganh dauh zoux nyei jauv hnangv fai, fai da'faam kang taan za'eix caux bieqc hnyouv nyei jauv hnangv. Ndongc naaiv mv gaux, mbuo oix wangc siangx nyei jiu tong yiem mbuo hmuangv doic bun mbuo laanh bieqc hnyouv laanh. Mbuo maaih qangx mbuo oix zuqc koi hnyouv orqc, koi hnyouv daaih jiu tong. Liuz aengx gauh longc jienv jiex mbuo oix zuqc koi nzengc hnyouv nyei jiu tong yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Mbuo mv horpc zuqc maaih haaix nyungc bingx orqc, mv horpc zuqc maaih haaix nyungc bingx yie bingx meih, meih bingx yie orqc. Hnangv nor mienh muoz ziex dauh gorngv, fiev daaih gorngv orqc, hmuangv doic haiz maaih la'nyauv nyei sic camv nor, haiz maaih i ziex dauh fiev daaih gorngv, tov daux gaux weic, hnangv dauh gorngv tov fin-saeng daux gaux weic hmuangv doic oc, hmuangv doic maaih you nzauh camv haic. Yie mbuo maaih you nzauh camv haic yiem yie mbuo i hmuangv orqc. Maaih dauh gorngv, maaih ziex nyungc naanc zingh hoic jienv yie mbuo mv baac biaux maiv haih ndutv weic yiem hmuangv doic nyei jauv. Weic haaix diuc mienh muoz? Ninh maaih gorn-baengx nyei. Mbuo oix zuqc nzuonx mingh mangc ninh gorn-baengx, lorz ninh gorn-baengx, mangc gaax ninh gorn-baengx yiem haaix, oix zuqc jiu tong. Mv bieqc hnyouv doic, ken jienv jaax zueiz njiec daux gaux lorz Ziouv Tin-Hungh liuz koi hnyouv jiu tong, koi nzengc hnyouv daaih jiu tong bun doic liuz haih hoqc hiuv doic camv jienv faaux, camv jienv faaux, longc jienv faaux orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, weic ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei. Ga'kaeqv maaih deix hnyouv jaa fai ga'kaeqv? Laaih mv maaih hnyouv camv, mv baac laengz zingh fin-saeng gorngv ziex nyungc daaih njaaux naaiv yie ganh mv baac daaih muangx jienv. Mv zeiz gorngv bun zuangx mingh yietc zungv naaiv muangx hnangv. Yie mv daaih yie ganh nyei buonc, yie nyungc baav yie mv gaengh haiz jiex, yie za'gengh haiz muangx, yie gengh haiz njaaux, yie longx haic. Mv baac laaih ih muonz naaiv hnangv deix yie bueix njormh nor yie mbeix buatc mv dauh wuov gaengh zungx qiex naaic. Gaengh zungx qiex. Dangh wuov ชมพูนุช, ninh laengz zingh ชมพูนุช oc, ninh mbuox naaiv heuc gaengh zungx qiex. Hnamv daaih mbeix mbeix buatc nor mv baac lorqc, nzunc baav daaih wuov haiz benx hnangv gaengh zungx qiex nor. Liuz naaiv aengx gorngv taux, fin-saeng gorngv taux meih da'hnangv wuov dauh mbing, njang hnoi daaih benx wuov dauh mbing, Ih hnoi da'benx dauh mbing fai? Se gorngv meih haaix zanc haaix hnoi da'benx wuov dauh mbing nor, mv dungx daaih lorz yie oc. Laah nzunc baav mbuo mv baac da'hnangv benx dauh mbing nyei mv baac nzunc baav mbuo mv tiuv. Maaih mv dingh nyungc zeiv fin-saeng gorngv hec duqv jangx haic, hec duqv jangx nor mbuo maaih hnangv gorngv mbing gorngv gaengh zungx qiex nor, wuov, gorngv taux beiv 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 deix fin-saeng njaaux nor haih tangx duqv cuotv nzengc daaih. Laengz zingh fin-saeng lorqc. Yie hnamv daaih maaih mv zeiz daan yie ganh hnangv, maaih mienh muoz ziex dauh naaiv yie buatc ziex dauh gengh fiev daaih gorngv fin-saeng gengh njaaux duqv horpc haic, yaac duqv longx haic, se laengz zingh fin-saeng. Yaac hnamv daaih Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Naaiv yie hnamv daaih naaiv maaih baeqv lengh lai mienh nyei naaiv oc, lamh taux 200 nyei. Mv baac dauh baav mienh naaic ninh mbuo, fin-saeng ninh mbuo gorngv ninh mbuo maiv mbienc dongh mv norm ziangh hoc ninh mbuo muangx. Ninh naaiv weic zuqc ninh mbuo nyei biauv fai ninh mbuo yiem zuqc ndau wuov ndoqv nyei, yiem zuqc ndo nyei dorngx, naaiv internet mingh maiv taux, ninh mbuo yiem jiex mbong naaic, camv laanh nyei nor gorngv mbuox yie. Ninh naaiv ninh mbuo zuqc zuov njang hnoi, zuov taux njang ndorm, ninh mbuo haih mingh taux ndau wuov internet henv nyei dorngx nor, ninh mbuo se daaih mingh zorqv njiec daaih muangx. Maaih ziex dauh naaiv lorqc. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv maaih mbuo mienh za'gengh camv haic, yiem wuov jiex Janx-Zei deic-bung fai yiem Janx-Laauv deic-bung fai yiem camv norm dorngx nor, ninh mbuo yiem zuqc mbong hlang nyei dorngx, lungh zanc naaiv internet mingh mv taux. Naaiv ninh mbuo m'deix mienh naaiv gengh korv-lienh nyei, ndau wuov, weic zuqc ninh mbuo oix mangc taux internet, oix caux mienh gorngv waac, ninh mbuo oix zuqc mingh norm baav dorngx, dongh internet henv nyei dorngx. Lungh muonz zanc mingh maiv duqv. Lungh muonz zanc oix zuqc yiem biauv zuov jienv njang ndau cingx daaih muangx hnangv. Se laengz zingh mbuo hnamv daaih maaih ziex dauh gan jienv mbuo muangx nyei mv baac zien-zien nor, dongh deix 100 laanh mienh mv deix, jaa fin-saeng gorngv jiez gorn maaih 200 lengh, mv baac ih zanc naaiv maaih 180. Mv deix daaih benx mbuo nyei, ndau wuov, zien-zien nyei caux mbuo, oix caux mbuo jiu tong dongh benx ndau wuov da'nyeic fai da'faam fai mv zeiz lorqc, dongh nzangc. Mv bieqc taux da'yietv wuov nzangc mv benx hnyouv, da'yietv wuov nzangc naaiv gengh buatc ndo haic. Mv deix naaiv za'gengh gan jienv oix caux mbuo jiu tong benx mbuo nyei hoqc hiuv caux ndau wuov fin-saeng nyei jauv. Mv deix naaiv za'gengh buatc, yie hiuv duqv gorngv lauh lauh nor, mv deix naaiv za'gengh maaih mv deix waac-njaaux fai mv deix waac, kuv waac naaiv bieqc daaih mbuo nyei hmuangv doic, tiuv jienv mbuo nyei maengc, tiuv jienv mbuo nyei hmuangv doic, tiuv jienv mbuo nyei jaa-dingh. Liuz nor mv deix sic mv zeiz gorngv yiem mbuo ganh maengc hnangv, deix waac haih ndortv taux mbuo fu'jueiv, ndortv taux mbuo fun, ceix jienv yietc doic jiex yietc doic nyei, longx nyei. Se laengz zingh fin-saeng haic. Laah, nor naaiv setv mueiz yiem naaiv mbuo oix gauh camv nor daaih bieqc daaih muangx hmuangv doic nyei jauv nor gauh camv nor daaih hmuangv doic maaih la'nyauv nyei jauv camv nyei oc. Dongh maaih ziex doic ndongc ninh fiev daaih oc nor, aengx tov fin-saeng daux gaux weic setv mueiz, daux gaux weic naaiv deix oc hmuangv doic hnamv daaih maaih deix ninh mbuo fiev bieqc daaih mv baac maaih deix ninh mbuo maiv fiev bieqc daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv njiec 178 doic njiec zungv gauh camv mbuo hiuv duqv gorngv hmuangv doic gu'nyuoz daaih maaih la'nyauv nyei, maaih deix njiec maaih la'nyauv fai-fiuv sic, mv baac maaih deix la'nyauv camv nyei hnangv. Jangx mv deix fiev daaih gorngv tov daux gaux weic oc, weic hmuangv doic, hmuangv doic maaih you nzauh camv haic yiem yie mbuo nyei hmuangv doic nor. Liuz maaih dauh gorngv maaih ziex nyungc naanc zingh hoic jienv yie mbuo mv baac biaux maiv haih ndutv oc yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Naaiv se yiem hmuangv doic nyei jauv hnamv daaih maaih camv nyei dongh ninh mbuo muangx la'nyauv nyei jauv yiem hmuangv doic. Hnangv nor tov fin-saeng daux gaux weic hmuangv doic maaih la'nyauv nyei jauv deix tov Tin-Hungh ganh tengx jienv ninh mbuo, dongh mbuo duqv hoqc hiuv liuz mbuo dorh mingh longc oc mienh muoz. Hoqc hiuv liuz dorh mingh longc yiem mbuo hmuangv doic weic ceix weic jiu tong bun mbuo, ceix jienv mbuo hmuangv doic wuonv jienv faaux. Laeh aengx maaih yietc norm dauh, mv dauh gorngv tov daux gaux weic deix ninh mbuo jiu-baang oc, zoux gong nyei mienh oix daaih zoux leiz-baaix yietc daaih mv daaih, mv oix daaih yaac maiv daaih. Liuz jiu-baang mienh zoux waaic sic camv, in diuv ndoqv zinh ziex nyungc buangv njiec nzengc nor, nor tov daux gaux weic hnamv daaih mv deix norm jiu-baang mv baac maaih ziex norm jiu-baang yaac maaih naaiv nyungc nyei la'nyauv cuotv, la'nyauv nyei sic cuotv. Liuz aengx setv mueiz maaih norm hu dauh sai oc, sai nyei sieqv oc, dongh ninh butv COVID daaih duqv yietc norm leiz-baaix lengh mv baac ziouc se longx maiv gaengh nangc maiv nzengc nor, ziouc se mau nyei, maiv henv. Hnangv nor ninh gorngv aengx tov daux gaux weic jienv nor, hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Liuz hnangv mienh muoz, laengz zingh oc, dongh meih mbuo duqv fiev nzaangc fiev oc, mborqv mbu'ndoqc nyei, mborqv mbu'ziex daaih, fai laengz zingh gorngv waac orn hnyouv taux fin-saeng gorngv, o, fin-saeng njaaux duqv longx haic oc, hnangv naaiv laengz zingh fin-saeng nyei waac fai gorngv daaih oix jiu tong bieqc daaih nyei. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh oc, dongh meih mbuo duqv jiu tong bieqc daaih orqc. Hnangv naaiv nor, nor setv mueiz mbuo nyei, ih muonz nyei ziangh hoc se nzengc dongh naaiv. Hnangv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng dengx daux gaux weic naaiv deix hoc dauh liuz mbuo setv mueiz orqc. Mbuo aengx gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh hnamv haic nyei baeqc fingx, benx Ziouv Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz. Mv maaih haaix nyungc aengx gauh maaih jaax-zinh bun yie mbuo duqv Ziouv ginv yie mbuo, yaac duqv Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv nyei bu nziaamv fiqv yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo zoux dorngc meih, yie mbuo muangx aapv eix gunv, muangx Saadaan gunv, yie mbuo buoqc zaangc ziex nyungc zienh yiem norm baamh gen ziex hnyangx, ziex ninh gen. Tin-Hungh ganh bun meih nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen zoux nyungc zeiv, benx yietc norm njang ziux yiem norm hmuangx haic nyei baamh gen, bun yie mbuo duqv buatc njang duqv cuotv daaih. Naaiv se benx Zaangc Diex ganh mbuoqc horngh haic nyei hnamv. Dongh yie mbuo yiem jienv norm seix zaangc nyei ziangh hoc, Ziouv aac, meih hiuv duqv yie mbuo gengh oix zuqc siouc kouv, yie mbuo oix zuqc buangh mau, buangh baengc, buangh zeqc naanc, buangh ziex nyungc la'nyauv nyei sic yiem norm baamh gen. Yie mbuo ganh yaac mv bieqc hnyouv yie mbuo ganh maaih ziex nzunc yie mbuo dingc hnyouv nyei jauv, yie mbuo yaac tiuv, yie mbuo yaac doix-dekc yie mbuo ganh camv gau. Liuz yiem yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, i hmuangv gu'nyuoz yaac maaih mv bieqc hnyouv doic nyei jauv camv. I hmuangv mv horpc doic, mv bieqc hnyouv doic daaih maaih fih nzaeng fih caengx, yietc laanh yietc norm hmien, zoux bun fu'jueiv kouv, zoux bun domh mienh diex maac muoz-doic cien-ceqv yaac caux jienv kouv. Maaih deix yie mbuo oix nyei jauv mv fih hnangv, maaih deix yie mbuo hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Yie mbuo nyei fiem-fingx eix leiz yaac zoux bun doic nyunc mv duqv, zipv mv duqv, zoux bun maaih ziex yiemc mv horpc nyei jauv-louc benx cuotv daaih, zoux bun yie mbuo gengh kuonx hnyouv. Maaih deix fai-fiuv nyei sic hnangv nzaeng gau, zoux bun i hmuangv yietc laanh yietc norm hmien, zoux bun i hmuangv haih benx win benx wangv, meih yaac mbuoqc mv duqv yie, yie yaac mbuoqc mv duqv meih. Meih zorqv ga'qiex mingh lorz ganh dauh, yie zorqv ga'qiex mingh lorz ganh dauh. Mv deix yietc zungv se benx yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv cui yie mbuo baamh mienh nyei eix zoux cuotv daaih. Ziouv aac, se gorngv Ziouv mangc njiec mv norm baamh gen, mangc taux Ziouv nyei jiu-baang, mangc taux Ziouv nyei baeqc fingx, yiem horpc nyei maengc nor, zoux bun meih nzauh haic. Yie mbuo hiuv duqv nyei, Ziouv Tin-Hungh gengh nzauh haic yie mbuo baamh gen mienh, nzauh haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo maiv haih yiem horpc yiem puix Ziouv ginv yie mbuo, heuc yie mbuo yiem nyei buonc. Gauh camv yie mbuo kungx ei aapv eix gunv, aapv eix dorh yie mbuo hnangv, zoux bun dorng jaa nyei jauv hei njiec, zoux bun hmuangv doic nyei sic lunc camv faaux, hnangv zuiz butv, hnangv COVID butv yiem mv norm lungh ndiev nor. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh guaax hnyouv yie mbuo gauh camv jiex yie mbuo haih guaax hnyouv yie mbuo ganh. Ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc njiec mba'naaiv, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz doic ziex dauh, ih zanc norm ziangh hoc maaih deix nziex mbenc jienv oix bun jaa, maaih deix zungv zoux ziangx sou daaih oix leih doic, maaih deix dorng dorng nzaeng duqv nungv gau, dorng dorng nzaeng duqv camv gau yaac maaih, maaih deix mbenc jienv oix dorng jaa yaac maaih. Yie mbuo maaih ziex yiemc mienh yiem mv norm seix zaangc, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo jouh meih, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zorc mouz laanh mienh nyei hnyouv, dongh i hmuangv mv horpc doic, meih yaac zoux ga'qiex bun yie, yie yaac zoux ga'qiex bun meih. Fai meih liuz hnyouv yie mingh lorz ganh dauh, yie liuz hnyouv meih mingh lorz ganh dauh. Fai hmuangv doic gu'nyuoz nzaeng gau, meih yaac caux yie benx win-wangv, yie caux meih benx win-wangv, mangc doic mv duqv, haiz doic nyei qiex mv duqv. Mv deix yietc zungv naaiv zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv, zoux bun Tin-Hungh nzauh. Ziouv Yesu zuqc yie mbuo baamh mienh dorh meih ding yiem ziepc nzaangc jaax lauh haic aqv. Ih zanc tov bun dongh sienx Ziouv deix mv dungx aengx dorh Ziouv Yesu aengx mingh ding nzunc yiem ziepc nzaangc jaax. Haaix zanc yie mbuo zoux nyei zuiz, haaix zanc yie mbuo ceux waaic yie mbuo nyei jaa-dingh, ceux waaic Ziouv orn daaih, Ziouv mbenc daaih nyei hmuangv doic caux jiu-baang, naaiv beiv taux yie mbuo aengx dorh Ziouv Yesu mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv aac, meih hnoi-hnoi muonz-muonz hnyouv mun weic yie mbuo baamh mienh hnyouv ngaengc zoux nyei sic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc yie mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, yaac lengc jeiv nyei guangc dongh laanh zoux mun laanh, laanh zoux dorngc laanh, caux jienv dorngc Ziouv Tin-Hungh wuov. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz, liuz zorc yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo nyei fiem-fingx, bun hnyouv ngaengc nyei mienh hnyouv suonc daaih, bun ga'qiex beqv nyei mienh sienc njiec daaih, bun dongh cui ganh nyei ga'qiex wuov deix, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv yie dingh njiec, mv dungx cui yie ganh benx gaeng-zungh qiex, mv baac benx maaih hnyouv hnamv mienh, maaih suonc hnyouv bun Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, bun Ziouv nyei waac fingv yie mbuo, maaih zoux bou nyei hnyouv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux faix jiex. Yie mbuo zuqc haih nyunc duqv ndamv wuom daaih tengx yie mbuo nyei cai-doix nzaaux zaux, ndamv wuom daaih tengx yie mbuo win-wangv nzaaux zaux, ndamv wuom daaih tengx yie mbuo hmuangv doic nzaaux zaux. Yie mbuo zuqc haih zatv ganh njiec taux naaiv norm bouc, weic zuqc Ziouv Yesu hnangv nor zoux. Meih benx maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Meih gueic njiec yiem yie mbuo nza'hmien, bouc wuom daaih tengx yie mbuo nzaaux zaux, aengx tengx yie mbuo sortv zaux. Ziouv aac, tov Zaangc Diex bun yie mbuo maaih naaiv nyungc suonc hnyouv yiem meih nyei nza'hmien, yiem yie mbuo hmuangv doic nyei nza'hmien. Mv maaih haaix nyungc gauh longx jiex yie mbuo laanh nyiemc laanh zoux dorngc nyei jauv, laanh nyiemc laanh zoux faix, bun Ziouv duqv taaih, bun Ziouv zoux hlo yiem yie mbuo nyei maengc. Dongh butv baengc wuov deix, tov Zaangc Diex zorc ninh mbuo. Maaih ziex dauh butv cuotv benx COVID nyei baengc, sai nyei sieqv, butv nyei baengc, corc zeiz mv gaengh longx benx corc m'nqorngv mun nyei. Aengx maaih ziex dauh corc zeiz yiem jienv ndie-sai biauv, dongh nzuonx biauv mingh wuov deix corc zeiz mau nyei, mv maaih qaqv. Ziouv ganh tipv qaqv, Ziouv ganh bun dauh dauh Ziouv nyei naamh nyouz haih duqv maaih wangc siangx yiem ninh mbuo nyei buonv-sin, gauh longc jienv jiex wangc siangx yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv yaac ceix fuqv bun laai bun gorx-kaeqv ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo nyei hmuangv doic, jiu-baang doic yietc zungv yaac haih souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien, mv bun norm baamh gen mbungh mbienv nyei jauv tiuv yie mbuo nyei sienx fim, yaac bun ninh mbuo zoux nyei yiem yiemc gong haih cuotv biangh gitv biouv oc, hnangv Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih nor. Laengz zingh haic Ziouv aac. Tov Ziouv ganh beu goux Ziouv nyei naamh nyouz. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Se hnangv nor laah, laengz zingh meih. Gorngv meih yiem Naamh Luqv nor orqc. Zeiz nyei oc, yiem Naamh Luqv nor aeqv, yiem Naamh Luqv zuqc liuc leiz naaiv norm yinh njang hnoi hnangv hnoi. Tov Tin-Hungh tengx tipv jienv qaqv meih. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh mienh muoz dauh dauh yiem caux jienv yiem taux ih zanc oc. Ceix tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei bueix muonz, yaac wuov haav bung nyei baengh orn nyei mingh zoux leiz-baaix oc, fin-saeng aac. Nor se mbuo naaiv bun mbuo yietc zungv baengh orn nyei. Bye bye.